Так, Дяра, вырубаем, отключаем музыку. Ты молодец, музончик молодец, ты хорош, ты в деле очень нагибуч. Нагибуч. Буч, вот. Теперь бучча да диэбэт эбит чара. Ча ладно, ладно. Так, всем привет. Барыгытыыр үтүө киһиннэн күндү доҕоттор. Дьэ билигин барыгытын баллаҕына танкистары, танкистар күннэринэ эҕэрдэлиибин. Игровой танкистары буоллун. Эмиэ биир бырааникпыт диэххэ. Потому что мы хотя бы кыратык танка туһунан ону маны техническэй данныйдарын иһин билэбит. Кыратык ону маны үөрэтэбит ол аата вроде бы маленьку помаленьку икки бырыһын дуу, үс бырыһын дуу танкистар туохтары кистэбит. Оны биэммит как-никак игровой канал. Игровой канал, так что мы все равно танкисты, получается. Вот они, Оскин АП. Ага. Александр Петрович Оскин, командир танка Герой Советского Союза 11 августа 1944 года. Находясь в разведке у Ог Оглендува, Польша, уничтожил три «Тигр-2» на Т-34. А на следующий день его танк одним из первых ворвался в деревню Оглендув, в результате чего были захвачены три танка «Королевский три Тигр». Тригр действует. В бесправном состоянии, один из которых с бортовым номером 502 экспонируется в бронетанковом музее в Кубинке. Ага, Оскин, медаль Оскина бу. А это Фадин, что за Фадин? Александр, э, Александр, доктор, Александр Михайлович Фадин, командир Т-34, одним танком при поддержке взвода пехоты захватил и удерживал Дашуку, Дашуковка, Украина в течение пяти часов. Ол аты тохтой, өйдөбөтүм. Би, би танкын хадьан, Потом би танкалах буолааччылар дьоннор. Ага. При поддержке взвода пехоты захватил и удерживал сыглый... А, Дашу... Дашуковка диэн дэриэбинэни биэс чааһы быһа захваттаан олорбут отой. Уничтожив при этом один танк, ага, одно САУ противопехотное, это противотанковое, 18 пулеметных точек, а на кого у пулеметных, до 50 солдат и офицеров противника, а также сумел сбить самолет выстрелом из орудия. Да ладно, танканан, короче, хамлет бит. Бу Фадин. Закончил войну на Дальнем Востоке, где в должности командира танковой роты участвовал в, разгор, в разгроме Квантовской армии. Тохтара где? Ага. Короче, жесткая киһи. Тыалы деревени туппут. Өмүлүт сулларбыт бион халдат өлөрбүт уонна буоллаҕына хайаабыт саауна дьаппыт бии танка дьаппыт оннук тибик курдук. Колобанов, дьэ мин Колобанов диэн билэбин. Зиновий Григорьевич Колобанов, советский танкист ас, подполковник. В бою 19 августа 1941 года, находясь в засаде на техника КВ-1, уничтожил 22 немецких танка. Да ладно, 22. Ладно, два орудия и два бронетранспортера за 30 минут боя. Эс, хайдах өйдөөтүм. 30 минут иһигэр Хүрбэкки танканы Хүрбэкки танканы дьаппыт. Два орудия. Э, хүрбэкки танканы, короче, уничтожил, э, а дьаппыт пока. И два бронетранспортера за 30 минут боя. Израсходовав 98 бронебойных снарядов. Или После боя на КВ-1 Колобанова насчитали более сотни попаданий. Ай, когда? 15 сентября 1901 года Колобанов был тяжело ранен и находился на излечении до конца войны. Отут мүнүүтэ иһигэр. Ото бу бастакы өйдөөбөтүм тохтор Оскин шүрү күрү командир танка Три Тайгер, үс Тигр два эбит Бу вообще ирэки битти Колобанов диэн. Жесткий, жесткий, жесткий. Ча, ладно. Ити курдук. Короче, историялар, немножечко истории. И мы чааппытын ааҕан бараммыт түргэнник дьэ стриммытын саҕалыах суохха, хайыах суохха, бүтэрэх суохха, аҕалыах суохха. А, кофем бараххан тоожуй. Так. Гаврил Никитич, здорово! Танкан Нига ким диэний Зохан, здорово, здорово, куку. Мин никпин билэ сатааман, зачем вам это? Не надо. Ага, добрый вечер всем, здорово, үтүө дорообо, ханнык сервергэ оонньуугунуй пинг хайдаҕый? С днем танкиста, Оман эҕэрдэлээбит. Танкистов с праздников, здорово, здорово, Джохан. Аҕыс оонньоо хайа муҥун, аҕыста оонньоо хайа муҥун уон. Өйдөөбөтүм. Аҕыстан оонньоо хайа муҥунан. Аа, аҕыстан киһи аҕыстан диэ. А то у меня дела тут. Хепта. Өссө бу тоҕуска нэһиил успейдааппар быһыыба. Угумда forever. А, Кеша, здорово, Кеша, здорово, кыраларынан. Ага, дороба зохан, хата стрим буолла, дьэ, де лайк, б, б, сразу. Кстати, лайки ставьте, пожалуйста. 36 смотрите, 24 лайка, как так? Почему так? Медаль Фадина ыларга ыарахан ээ диэбиттэр. Аха, Колбанов зверь дии хайдах 30 мүнүүтэ иһигэр аһайталаабыта эбитэ буоллар. Ну, 30 мүнүүтэ иһигэр сүүрбэкки танка аһайбыт. Биһи 15 мүнүүтэ иһигэр хас танка аһайбытый? 3, 4, 2, 10, ньугун ноҕор. 30 мүнүүтэ иһигэр биир танка аһайдахпытын улахан улахан үөрүү буолар. Кусу Хасан диэбиттэр. Не знаю, что это. Кусу Хасан, Хаси Хасан, Пипи, Пипам, Пипям, Папам, Папам. Не знаю ваш язык. Лайк ууруохпун баҕарар эппин, ол эрэн пожаловаться диэн уонна заблокировать эрэ диэн баар. Пожаловаться уонна заблокировать. Эн чаты закрывайдар, эн су-су тойунун көрөлөр быһылаах Сава Архипов. Засадаҕа турбута за БТВ диэбиттэр. Ага, Хенья Сан. Вот, наша Мария. Наша Хенья Сан уже ыҥыраарыский. Маша туохха киирэр дискордка и у нас, кстати, не только Хенни-сан, у нас еще и у нас еще и в прямом эфире легендарный отмороженный, он же Second One. Здорово! Здорово. Да, жалкын гадахты. О. И тохтар мин аппун артемер стримкен играем с Хенни-сан и Отмороженный. И отмороженный. Second one. Вот так вот уже. Отмороженный. Привет. Привет. Добрый вечер. Привет, добрый Я вечер. тут. Танкистка. Добрый вечер. Жесткая танкистка. Айкада. Жесткая опа. Отон, ото да манна да мен тугу аахтым Маша. Колобанов диэн жесткий киһи эбит ити историятын аахтым. 30 мүнүүтэгэр сүүрбэкки танка өлөрбүт. Да. Уничтожил Знаю. 22 танка и өссө тугу эрэ хулларбыт. Сөмөлүөт э суох сөмөлүөт атын киһи буолар. Дьигинэн туох баар дии. Видеоролик. А, короче, жесткий киһи. Колобанов диэн. Ол иһин билигин. Ол иһин бүгүн Чамишка точно ылаҕын. Короче, Колобанов ылыахха давай. Колобанов оҥоруохпутун. Колобка взять. Эшик, вот а. Инник тиэмэ эн ааһа диэхтааххын, ааһа диэхтааххын. Колобанов та биири ду иккини ду иин диэхтаатын. Үһү ду ииннэ. Так, миэхэ буоллаҕына күндү доҕоттор ВЗ-55 оҥорбутум. Онтугам буоллаҕына 13 бой оҥордум. Победа 62% побед, уонна буоллаҕына Середухам үс тыһыынча, 62, ага. Середухам хай үс тыһыынча сүүс төрдөн түөрт. Это хорошо, да? Нормально бытта? В принципе, да. 13 бойга. Ну, желательно 3500 надо сделать. Ото миэхэ нежелательно. Үс тыһыынча өссө билигин стримҥэ оонньоотохпун тохто мин эйигин кытта манан оонньообоппун, эйигин кытта оонньоотохпун тугум түһэр. Уже үс тыһыынча не то что үс тыһыынча, тыһыынча икки сүүс буолаалы. Вне стример оонньуубун бу ВЗ-55. Вот как-то так. Чэ, давай 121 Б. Кстати, күндү доҕоттор 121 Б-бын көннөрдүм. Тугу көннөрдүм диэххэ Мы после сидели, играли. А? Что там? Секонд будет играть-то третьим. Ага. А чё? Ненавидишь Ну, его, да? с Костей, да, обязательно, с Костей сидели, играли. А, Костялын диэ. Ото... А, отон А, Б, А, Я могу вступить. Да, отон секон марын эппиппит аһаатар ол иһин. Ону хайдахтаҕына некрасиво получается да буолбут. Чэ киир ким уже таххан барда. Мишка киир. Погоди, погоди, сейчас буду. Оччоҕо ити кимиҥ ырахан хитту хиттуохтугун миин командование миэхэ биэрэҕин да баҕаста. Тебе командование? Ага. Вот. Где, где мой красавчик? Угу. Дяра, абы жесткайгын ладно. Че жесткайдан, мин, мин 121 бым, марасы да 38% побед это, блин, 53% побед кынным. Давайте 55 сделаем, хотя бы 56 тебе курдук. Блин, өссө көннөрүөхпүт. Өссө көннөрүөхпүт. Баша жесткай көннөрөйхэ, баша жесткай дайха, конкретно, той. Ахаммакка. Да, Маш. Зохан, Ага. этот, стримгер, ты мой ник неправильно написал. Если Э, да? что. Тохто, тохто. Хения Сан. А, Сан диэн эде. Мин сан Голди сан инден били туох. Я думал, вы растительное масло. Растительное масло. Хене сан, били сан не голд инде кудуриппын да. Пользуйтесь растительным маслом Хения Санни инде кудукта. Хения, а то Хения диным хэппит да? Хен, ну, а, Хения Сан. Ага, извиняюсь, 1500 извинений, хэпта. Растительное масло диэн ыарахан. Ча бүтте бардыбыт. Кытаатыкка, жесткайдыкка башы конкретно бат барынан тэпсээһин. Оса, отой аһаммак курдук. Я на крайне узнал, узнал одну слабость. У него, короче, под башней есть такая микрозазор. Он пробивается. Ким да ким? И экран. Ты Под на башню, кране, да? вот, наверное, планку завысил, да, от души. Ох, энерготан бистим. Кыраҥҥа төһөнү сирдухан түөт аҥар диэбитин да? 4700. 4700 из биэн тутакка бойгабыт да? 75 боев. Айы, түөт тыһынча түс, 75 бойтан. Блин, пиздец, ну как ты такой зверь? Өссө ити курдук. Горячий парень. Может тебе позволить. А? Доктор, мин Маша атын мере. Оту ки Ким какие-то барти. Кейчтен кими? Кейчтен ки олор диман биһиэхэ. Так, доктор, громкость пользователя. Доктор? Одя. А? Тише. С ума не сходи, а? А, или это что? А, тухтата. Короче. Короче, Растительное масло диэннэр күлбүттэр манна чаакка. Растительное масло, да. Танкистык улахан аҥарда бэйэм эмиэ танковайга һулуспалаабытым диэбит. Миитэрэ Дьөгүөрэп эҕэрдэ э эҕэрдэ э эҕэрдэ аха. Вот реальный танкист Михаил. Э Миитэрэ Дьөгүөрэп. Ты крут, молодец. Мишкур оннун бартын былдьыр буолбут Машалын иккиэн. Оннук а. О, бу киһи вашу уга төлү диэбит. Якуты диэбиттэр европеец. Где вкусняшки? Так. А, блин, Мишаттан баран хайықпыт. Уронун быдьахпыт да, түөт тыгынча төс дедин да. Сирдухан тыгынча күүс гынықпыт. Ок-ок-ок, извиняюсь, Маша. Так, блин. Супер конь, супер конь, супер конь, супер конь, конь, конь. На тебе! Кодита. Бычара, ты труп, ты понял? Я жесток. Давайте я три пульки всажу как кого-нибудь. Артак, да? Арта без урона дала. Когда? Угу. А, Мишка киирдэ, улаата биһиэхэ киирэбит да Мишка. Когда жал? Ой-ой-ой-ой-ой, түгэнни ханна баар бу танка. Оо, дьэ тугу да көрбөппүн хаата. Бу. Мишка урон быдьаатыбыт биири. Хорошо, хоть первым кого-нибудь. Так, аҕыс сүүс алта уон түөрт баар. Икки тыһыынча баар. Икки тыһыынча баар. Киргинчэ баар да? Это твой последний урон. Так, алтыбыт баран эрэр быһыылаах, да? Ылты барыаҕа, ага. Это главное не подставляться, как бы. Анараа түбүт Базу кэһэйдэ. ехать надо. Анараа түн кэһэйдин, кэһэйдин. Кэһэйиэхтээх кэһэйэр. Там урон. 105 батыспыта буолуом именно. А так зря барабын, елки, маннык барар эмиэ оччото-баччата суох дьигинэ. Надо возвращаться на самом деле. Он на самом деле оннук ага. А, хотя бы центр өҥөйөн көрүөххэ. Бу ТВПлар иин көстөҕөллөр эбит буоллар. Чолойон тураллары буолуо дьигинэ. Баатык артаак да. Он марын бартын хуллара сылдьабын отумаха. Йобур көрөбүн. Ээ, уже көрбөппүн. Сатана. А блин, манан куотар не. Во-во-во-во-во-во. Четвертым поможете? Ага. Не попал, не пробил. Башку оторву, сука! Так. Во. Когда? Угу. ТВП хантан опытын көрдөрбөтө да ити. Ох. О, там миигин пока дьэ, пока билбэппин. Я... Алтыбын өлөрдө дьахантан эрэ. Откуда-то он его убил. Сейчас Е4 поможет. Так. Ну, вот это ВП. Билигин даҕаны балаһыанньабыт тохто уон тэҥ тэҥ тэҥҥэ баран иһэбит ПХП. Две Полторы пульки тысячи мне. ассиста. Аажы в атаку барабыт да чоно. Ты мин эми барабын бана хаманна аппаллама турбат эни. А, их кошек двое или? Понял? Или нет? Короче, бүгүн биирдэ даҕаны хотторуохтаахпыт. Айка да туочакка. Бастакы бойбут хоттараалыбыт. То ол иһин билигин отой собранно. Мин отой включил иирээки режим. Анатолий, уберись. Вот это хайдах даҕаны да, оттон миэхэ көстүбэт Ханна ханна бар? Аа, мин увыным тиийбэккэ хордон тураахтыыр эппимит. Э, хох, э, бу дьиэмэ диир эбит сатана диэтэ. Лааһарыптар дьиэлэр. Ой, ёкканы куһааннык. Я четыре көрбүт Поджимнабыт киир ёлка. А хох кимги. Помощь нужна. Сейчас, сейчас едем. Ыстыбы кэллэ диэҕэ. Не то, что есть четыре. Это когда барта дьиэмэ дээн иһэр эбэһээт. Көрбүт сирбэ бартыгар дьиэ. О, тут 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 тут. Махталитет, авторитет. Мен когда бардым? Блин, везде дома. Мин кими да хатаан көрбөппүн. Бу тоҕо эмэ дьиэлэри туппуттар эбит олор манна. Просто поле гыныхтарын. ТВП. Угу. ТВП откуда? Очередь. А, А, теперь ниже. Блин, мин уронум ох. Ну вот опять начинается. Ёлки, стрим хобатым да сердухам 8 барта түһаалы. Ваша стримҥэ танканы ваша ньуохпун надо было. Тохту туохха надо было. Ваша биирдэ танкылыкка надо было. Ну так дьэ танканы стримнатым даҕаны статистика мин барта ытыы-ытыы бараалы. Блин. Вне стрим это я хорошо играю. 3500 середухи спокойно делаю. 268 ханнар метр Ханна диин? Крыса кемпер. Ага. Крыса кемпер. Ага. Так. Ол ыстаран түһүөхпүн аны ити акаарба ТВП барыларын Мощи бикки. 268 там стоит. О, сатана. О, что, врач тут. Тыһынча күүс өттөн биир уоннахпын, блин. Позор. Тоҕо маннык ыйда? Стрим холбоотохпун эбэһээт туу да хатаммаппатаабат буолаалабыны. Сейчас. Все получится. Тохто тохто эрэ билигин Главное, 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 верь в себя. Ити ТВП хаатыр кэлэ хаалла. Эбэһээт миэхэ союзниктар бар барабан кэлэр инник. Ура им нахрен! Бу, например, ТВП-н бэйэтэ хаһыыларый тыһыынча сүүһэлэр да. Хотя бы ити ТВП-н долговяглый баҕайы 60 ТП инди курдук кэлиэтэ бу биһиэхэ союзник. Да, чэ буоллун тыһыынча алта үс сүдүн аҕас. Бээ, буоллун буолуо да куһаҕан. Дави гынар кэммэр дави гымматым быһалаах, тууча тууры гымматым. А ничего, это только первый бой, ты чё? А то буолла. Я не люблю такой первый бой. Я люблю жесткий А, бой. какая красивая у меня цифра. О, 50, 55% буолла. О, буди, Артур. Сейчас еще поднимем. Айы, түттүнчэ түс тоҕон аҕай. Ити где ты успеваешь нанести урон? Где-то. Где-то, где-то я успел. Угу. Э, вот, тохто. Сердуха таһар танкылыбынан статистиканы тонньообаппын эбит. Манныкны. Давай я на ЛТ буду играть. Я буду это, светить хотя бы. Давай. Чөйдүгөннөн. Угу. А то эти Красна- атын эти саҥа танкаларбынан үс аҥаар уруону хаайыктаахпын эбэһээт буойаайы. Аҥаартын чылын. Отложим. А то бу ёбурга хоть ноль урона. Вообще по барабану. Биһатаабат. Зато свет. М. Так, черри. Хочу, хочу бой на 10к. Здорово, Зохан! Кролик Бро Гейминг. Э, кытиктан, мин того Сёманы... Почему он у меня не модер вообще? Я не понимаю. Он на регионами. Здорово, здорово, Сёма! Сёма, здорово! Супер Рейбит Бро! Кроликтен Рейбит тем это. Да? Мгм. Мгм. Миигин Запорожец диэбитэ. Кролик бро. Ты Тоҕо что-то, а? Тоҕо да? Сентай диэбит. Дьаабыт. Это туох диэбитэ, короче. Ты запорожец, ты сентай. Там это, движогун хайилигина. Ты старикан диэбит. Блин, давление, давление у тебя скачет. Ты со мной не связывайся. Мы молодая, мы молодое, молодое поколение тебя туда-сюда отправим. За хлебом, Как диэбитэ. маякну, валим козлов Ты же нафиг! неправильно Все написал. всосали! Он мин кролик бро, не надо, не надо меня! Не надо отрезать мне пальцы! Он мин ылан быһаас бите биир тарбахпын көрдөрөн турара. На тебе, старик, в следующий раз будешь знать, с кем имеешь дело, диэбит. Скажи я, что я твой хозяин, диэбит. Ты сейчас Мин да? Э, мин тохтор, мин юбурнан олорум, ити баар хаҥар олорум. Ёбр, Ол иһин бу! ёбр. Твиттер тарбахтаах олорум, биир түөр. Ёбр, ёбр, ты могуч, ты гоняешь, стоит там. Слушай, Папа. я нервный. Че ты тут из себя рыбу корчишь? Не попал бы, не ёбр. А карва танканида. Это бэм кухамад. Анда көлө хатаптым хылахча болду. Болачык. Сөтөккө. О, сатана, барбаппыт. У нас центр пустой. Центр здесь вот бакын даты. Ким мин да? Эн. Угу. Эн диэн ким мин дуу? Эн, эн. А, Это Мишка эн диир. Мой хатты Мишка мен. О, бабағантан куйдатым. Хай, давай. Быбыты. Могешь. На тебе, көрүн. ТВПны. Броня не пробита. Смешно, прям не могу. А карма тугуйду. Снаряд тавайды. Тут хоту патча болду. О, көрүн бу. Бу кэллэ сир сирэгас. Некогда. Ах ты, ах ты, ж, ты, ты пип. Өсө кер таалактар эбитти. Мгм. Мен өллүм быһылаах. Ага, бабаака тапты. Второй раз уже не простил, да? Мгм. Или ты? Хо, мин ити центрга зря кэллим. Мин центрга баша табаппын. Бу, бу картаҕа мин бу, бу дистанциятын урут били билитяштарынан оонньуур Онтон ылтыннан Тобу сенан ылтыннан оонньообатах киһи буоллаҕым мин. Ол ылтынна манна буккулла дьааччыбын тудуу сиду. Не, у нас центр пустой был, надо было просто этот инфу дать, короче. То Мишка бит буолла, мин атаабаппын. Я-то умирать иду, а не светить. Көрдүҥ? Я именно Дьулустан центр бы пустой, ведь центр баран хотя бы труп буолан турар диэбит курдук. Истэбин. Ыарахан, ыарахан, да. Центр бы пустой ба, ха. Игры кто-нибудь убьет, нет? Центр хара пустой. Лучше Вот это баран уже печально. хотя бы труп быһыытынан баран турар диэбит курдук. Өйдүү. Ну, вообще так и сверху. Хаһан реванш CSGO с кроликом. Кролик бро, бро а, реванш таабат үһү. Кут куттаммыта CSGO-ҕа. Он боится. Что поделать? Он не хочет Что за, наверное? от нашей команды. Биһи команда быттаһаллар. Куттанар. Мииттэн бутах команда бытта. Тиматтан гарант үлэһиттэриттэн. Түүлүгэр киирбиттэр дуу хайдах дуу быһылаах. Тахта бар эти люди, пожалуй. А, лайки прожимаем, ребята. 77 онлайна и 62 лайка. О, ко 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 ко. Я вас спасала. О, жахатана баччаат дьэһинник. Ха, Биттес Смешно снаряда прям не это. могу. Иннигинэн барбыт. Үчүгэй баччаата эбитэ. Вообще не летели у меня снаряды. Это было. Блин, Мишканы көрүөхпүт эрэ, Мишка төһөн хаайбыт эбит оллор, бу киһи көрөр, бэхай да Колобанов! Арбатаҕын Мишка. Мечтаң туолла. Э, мечтаң буолбакка. Туоххун оҥоруоххун сөп. Че они базы берут? А? Так неинтересно, когда они базы берут. М. Фуловой буолан баран тураҕын дии, киирэн испэккин диэбит Иван Захаров. Аа, оттоннук аха. Ото мин надамак оонньоотубун, ол иһин ол иһин киирбэппин. Мин обычно киирдим да сразу илэ Бу холобура центрга ырыттым дии. Ханна баарбын хас уруун оҥордум, хас көрдөрөбүн да эйиэхэ ким Иван Захаров. Бу центрга ырыттым дии холобура. Вывод какой? Вывод 333, 334 урон. Да я тебя сейчас в бушлат деревянный одену, сука! Умат, умат. Бүттэ да снаряд. Оо. Умайын да таххыбат, а? Я понял. Бастык. 14 уже. Ну, страх. Так, один-один буолла бытта. Биирдэ хоттуу, биирдэ хоттордуу бытта. Так. Ага, дьоннор дии. Блин. Вот. Мин кими хотуппатым ылтыны э ылтыны хотуппатаҕым аа өссө. Чэ ничего биир уоннаахпын ылтыннан биир уон хаайар диэн миэхэ улахан үөрүү. Анаан көҥүтү. Маны. Бу хайыахха наада бу. Оскин диэн киһини убирайда ама манна Зохан Якут диэн таһаарыахха наада. На ылты убил на ылты попал одного ылты диэн. Айкада туа дьэхэ. За 2 минуты. Так. Тугул букки. Вот это, это, ага, чават Хаддар бүгүн дьикти бар кидьим. Хаддар то ли хэнем хуқпа, то ли туохпа. Аны даже стримдир буну мнас безетим. Киһи тоҕус буолнар э арбата тохтар стримнаатым бытты. Хаддара не готов, хаддара туохпаайтык. Билбэппи өлө аламма дьэ кутук. Это не то, что өлө аламма. Они ляхпын. Гынан баран билбэппин хаддара. Что-то не так. Ранговая ньяватыгытта. Ранговый диэн тылы туттума. Ранговыйга оонньоохпун бу мин. Ранговыйга оонньоотохпуна пакай өлөбүн да хайыыбын да ыраазын. Мин ньиэрбэм тулуйбат. Хата астына айдьабын ранговыйга оонньоохпун. Мин ранговыйга оонньооччум уо дьигинэ. Арай улахан челлендж эрэ биэрбиттэр эбит олор оонньуом этэ. Ранговайы үс тугу аастаххына баччайын диэн. Да, конечно, биир миһаах инди тахтан ааспаккын ба. Миша, ты неправильно пишешь. Сибики. Сибеки. Вот. Дорожки, дорожки, Роджи, ага. Раз фокус поймал, ага. Так, дьэ бардыбытар. Аһара айманаҕын быһалаах. Айда с нами оленящими! Ага. Ну это стрим, это стрим, он ох. Что есть, то есть. Не будем отрицать. Будем нагибать. Көрүҥ бу. Сатана. Так мой ёбаный. Берем его тепленького! О, дьэ иккиэн салапаай оҕус онно тахсыы була бэйбэбин таппатыбыт. Көлөр манна. Көлөҕүнэн туран биэр. Чет киирдэ. Мэ! Вали, актив! Элбэх. Бачча ханан барда? О, сатана! Сырить в оба! Братва! Нет, Да вы пожалуйста! нас не уважает! Алло. Валим его! Не, не, ну пацаны, подождите, я честно не понял, это типа музыка была? Там она Тыһынчаҕа такую сүүс музыку. биири сүөттаатым зато. Ну, первая Смешно откатка, прям не да. могу. Тут что-то все от башни стоят, хоть души. Мгм. Да. У нас с той стороны пусто, правда. Пойду чек. Чэ, капаа сиирибин хоруйан өллүм. Айындиэххэ. Дьара. А мин бааса тугунан онньукпун наада буолла. Комментаторына Мишканы адан нүрүн көрдөрүм. Мишка нүрүн көрөн мин үөрэниэм. Тэһитэ тыгалаан Өлөалыммар суоски билэр даанна. Хайтала хайтала диэн хайталаан биэр. Туоратта. Туоратта көрдөххө чуба улар бу оонньуун уже. Оонньуун уже хаддар биле. Чапчаалар диөлүн. Чуба. Мишка турумарый, хайталарый, барларын хайталар үһүөннэрин хоһуйан. Биир тыыннан үһүөннэрин куддара да әбсиин дииллэр. Онтон бэйэн онньооргуннах ыарахан улаалар да. Не мандражой, пацаны. Первый там стоит. Где? Впереди, На да. кемпе А, Аниме экранынан ньокон диэбит Евгений. Ээ һуох. ну тут уже стоят, стоят. Соберись, тряпка. Саш Николаев. Соберись, тряпка 9. Дьаабыт. Так. О, кэрэн ко. Арта накыды да и7 кыраргын. Э, а. И7 чылҕочуон ото хүддээх уол быһылаахпыт. Көрөр да көрөр. Он, да, да. Блядь. Так, один раз еще раз получу. Арта его добрать не может, да? Еще 5 секунд. Заберешь? Попробую. Махтал Саш Николаев задана. Так, ухожу в ПД. Там впереди стерва, говоришь, стоит, где? Да, да, да. Арта там же? Или переехала туда? Так, аны машина көрүөххэ хайдах оонньуур. О, блин. Вот стоит, пожалуйста. Ой, койко. Откуда арта стреляла? Атта Там, да? Походу, да. Ваш. Так, там еще уебок стоит. А, пустите, пушка. Ол дура. Питер тут. Ага. О, арта өллө. Так, ладно. Когда ж Привет, Айгы Эн Саргы. Тааттаттан уруй диэбит. Таатталарга уруй. Аниме экранынан ньоккун диэбит. Э, ага, ахтым маны. Бүгүн миэхэ барыта слив, бүгүн миэхэ барыта хоту этэ. Онтон... Но это было утром. С утра до обеда. 30 бы хочешь? Сүүрбэ бойтан үстэ эрэ хотторбуппут. Три раза только. Из 20 боев. Ушка переехала туда сзади. ТВП стоит. Да. Так. По-моему. Где-то там. Угу. Арта еще Очнулась. Зохан он Привет. эрэ диэбиттэр. А мин с подписчиком не играю, ребята. У меня биһиэхэ специально кланнаахпыт, минус 72 градуса диэн. Вот. С клановцами играю. А так видим это стрим с подписчиками оҥорооччубут. Онно оҥордохпут оонньооччулар уоҕа. Надо туохха дьэ оонньуу оонньуу сатааммай буолла. Онтон онтон когда не надо дьэ узвоттуһатыыллар. Кстати, я спыка маша барыгар сатана он не об это пять унанон буруйдаих маша обидзахан сатайна он не об этугар. Оннук оннук. Не будем это читать, Евгений, Евгений, спасибо, гынан баран. Оннук. Билэбин. Дота ньугун дуу диэбит Николай Семенович. Ох, мин Дотаны, Дота 1 я играл 5 лет, да, походу? Да 5 я лет тебя быһылаан. сейчас в бушлат Урут жестко этим. деревянный одену, сука! О, Он может будет взять. Ким ытта этэйин? Ушко? А, ушка. Угу. Ну, и я думал, это ТВП. Нет, это ПП да, он меня на гуслю поймал, добила ушко. А, Да, блин, дьэ Мишка, блин, ташыгны. Блин, көрөөнөр Мишка то не бедидер. Бля, каналалар ебаныжак. Мысли его читаю. Рейгар хурладер. А ты манныгы урбулыкта. Инди батык. Беддәбит. Иккер меткала ол иһин. Где мои три метки? Инди батык не бедди булыктах. Төһөр хайдын Мишка. Үс баар. Үсаңар. Олата яка. Мен результаппынан биир уроннаах дьаан курдук. Эн туохха киһи тоҕус тыһыынча уруон хайдаа биирдэр астынар. Кири дуухата. Оду тоҕо хиту хитугар хадьан халлаана. Хал туох бар хөмлөп барды. Хөмлөтү да хидер бутуо. Лички 5. Дрекатат. Дьэ кытаат диэбит Альберт. Альберт, Алик улахан улахан махтал. Спасибо тебе, кытаатыхпыт Ото бу кэтэйэ кэтэттэн. Манна балар уһуннук оонньооччулар 15 минут. Биэллибит да маннык 15 минут олоро аалабыт. Төти баччааттак кыһаллыр. Баччааттак спатаабит ол ок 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 көрүнөр. Как едет никуда. А? Миша говорит. Арбатаҕын GTA-ҕа чуйба монтаж оҥоро Так что скоро ждите, ребята. GTA-ҕа чуйба ролик такыа. Ну зачем? Я же говорил Сарсарда Эно Нугарнидин или Ну, Шотника просто так он не отдав, Абутары да. Бола. Гиза. Угу. Оннук оннук Евгений махтал. Мен маршрутник оонньообут. Внезапно. Понимаю, бабаха без засвета дает. Угу. Так, тохтор ну-ка. Ты же не в пермаче? М, Нет. Карымбагын ааһар буолуо да манан. Сүүрэн чаппаллан аҕай иһэр буолуо баар. Физкульт привет дейин мана. Буолуон сөп. Блин, бу маннык киси... О, Хайа, Соберись. соберись. О, а, бастыгын хоруйан инникиннин да? Били эпичнэйди көлөрөрүгүн. Бу ким хаҥҥа халлааны көрөр да көрөр. Халлааҥҥа туох баарый? А, ти чиж кустары дьаллар эппит. Ону көрдө көр буолар Мишка мааныҥҥаттан. Тыма тыма, бу ки бултуу дьарбыт. О, кайна. ББшкой. Куда? Ну, ББшкой да. Куда ты ее купил? Вот эти эти наоборот, эти пушкан билүү хакыннакына эти пушканан хайбаттар да. Сохам 380. Бу манан аруун пушканы туора маннык туора квадратик бар дии. Ну, это МБТ 380. Ээ да. Очахан нахайын эби. Это бой кенте көрөр. А, Странно как. Туохтубути атын таакынан барабыт да. Ду ждем да. Я вышла уже. А, давай барыахха атын танкаларына. Зоханчааты көрө-көрө хоруйан эппиэттээбэт да диэбит Александр Мазепов. Александр Мазепов тугу ыйыппытый? Службалаабытыҥ да армияҕа диэн ыйыппыт. Бу наар көрдүкөр буолбаппын Александр Мазепов. Наһаа маннык чаакка олорбаппын. Это не разговор, не стрим, ребята. Так что уруу туруккаттоннук. Уже сыл аста диэннук. Урут чааппытын иһин ааҕар этибит, тоҕо диэтэххинэ били чааска биир эрэ чааттахха үчүгэйдик биир чааһы быһа стрим дигин онно чааккар аҕыйах биэс-алта уруктаххар ону ааҕаҕын. Онтон билигин маннык ааһа ааллар, үөһэ бара ааллар, ону хайдахтык кыаан суох. Эргитэ-эргитэ кинигэ курдук наһаа ону чааккын көрө-көрө олорбоккун. Я Хайдахтык понял, кыаан суох. ко мне попало. Ханнык эрэ бириэмэлэннэхпитинэ, конечно, ааҕа сатыыбыт, гынан баран не всегда так. Я не служил. Онно. Уж Вот. как-то мне через, через каток пробитие дала. Был годен, но почему-то туох кэлбэтэҕэ. Туох Через дииллэр. каток? ББшкой? Да. Туох кэлбэтэҕэ диэххэ Короче, меня не позвали. Хотя я был годен. Я не знаю, что. Я при Үөрэнэ этом дьиэппин иһин буолуо баҕар. Там Черт ещё его кто знает. был, Я, не- я, я просто не знаю, как он пробил. Күннэй Просто, дорообо. Повезло, значит. просто, Так. просто нереально туда пробить. Химмир ханнык эрэ кэмҥэ успейдаатахпытына туохтуатыбыт ааҕаатыбыт холобура Green Hell курдук онньугейн билчаата өлбөх киһи уруйар. Ону били хатаан мин мин онньу титугар киирэ алабын обраһыгар иһигэр. Я же стримлю. Как бы. Ол иһин жестко арылдьыйыахпын баҕарбаппын. Били билчаакка арылдьыйдахпына хайда эрэ ыһылла алабын. Стриммин хатаан ыппап буола алабын. Так что извиняйте. Так. Да и папа кушаю. Да, ханна барабыт билигин манна барабыт туу или манна барабыт туу? Там мен ТТ барабан. А? Я наверх. На ТТ. На ТТ? Ага. А, увидел тайпа, да? Ага. Да ладно. Ох, Мен ТТ бар. Да мен батанкан когда сам скажу. Извиняюсь, но бидорон суох буолар буолу. 9000 урона. Соберись, тряпка, диэбиттэр, блин, соберусь. Саш Николаев көрөн олор, ото хараххын ото быччатан олор маннык гынан. Ол диэтэххинэ билигин көрдөрүөм мин мастер ылан көрдөрүөм. Слабонервным лучше туохтан стримтан даккын. Көрүм бу маннык табаҕан. Почти табаһыстым көрдүүт да суоткаламмакка эрэ. Народу мало поехало. Беременна инкыгыттарин бабалахтарына стримтан даккын тоҕо диэтэххин билигин будет много-много крови. Надо. Илии атах очоҕо син бөөтө билин билин көтүөҕэ хас танка экипажыгар түөттүү биэстии дьоннор бааллар олор эттэрэ ииннэрэ хааннара барыта ыһыллыр дылы көтүөҕэ Хорошо, быкааны что кытта онон слабо хааны иини тулуйбат буоллаххытына стримда таххын доҕоттор я за себя не отвечаю эппиэтинэһи уох кем буолла Зохан адское пламя Так, ыстырвы баар буо да? О, дьэ бу Туатка турар да. В смысле? О, қана. А чё? Ма! О, дьэ 268 баар эбит. Манна баар эбит, Мишка. Эти Мишка иннэ кэлэҥҥин кэлиэхтээх дьоннор тохтото ааспыккын дии, елки-моталки. Так, оччоҕуна мин манна турар эбиппин. 268 хаттатарын көрүөххэ наада. Көстүбэт буолбут да. Э, арай по берегу бардахпын Мишка, оннук барыахпын сөп да. Есть Оп, оп, там четыре у нас, достаточно. вы можете поехать дальше, так сказать. Дьэ, туора эрэ бу есть то. Киһи астыбын албыт киһитэ. Так, ыстыыр батык турар курдуга. А ну-ка помацаем, кто Ой, чей у этот нас хевик тут? заговоренный? Счастливого пути, фраер! Тахас төттөрү, тахас төттөрү ассырайдар бэтиэн. Ма! Кушай яблочко, сука! Четыре тройки, э, три, три четверки, четыре тройки деймін. Төс үстерден төт урон хайдым. Он болуқтан курду. Шутка. Тоқта манна 2, 6, 8. А, ыстырвы миин көрдөбүттэ хатана. Ыстырвын тахатааппын. Сахаллы онна аны О, дьэ, наконец-то. 2, 6, 8 хайа битті, Мишка. Дыла битті. Амбец вам, падлы! Өллө да 26 өллө. Красавчик. А, блин, надо было чуть сводиться. Вот это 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 это. Камера тут первый стоит скорее. Закопаем Хайа, вас, тугун сучьё! тоҕо Альфам. Инди курдук. Где моя альфа де? Ща Хайа, ну-ка! пощупаем, What the, жмурам what the да нож, motherfucker? всё без маза. Hello, do it, son of a bitch, motherfucking man! Айка, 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 айка. А, Мишка кэнниттэн кэлбитэ. Ах ты умник. Урою нах, Ой-ой-ой-ой-ой. секирдявый! Ай-яй-яй, Кымлэһин баһаалыста бу 120 Паттон ылынар. Уберите Паттона. С глаз долой. Не тормози, брателло, мы тут уже, блин, запарили. Ах ты ту... Мэ. Хватайте маслины, суки! Так, Е5. Это Так. Кытаат нукул, кытаат. Гейм ото бытааннык. Ото турбатайын тоҕу буолар. Ото маннык. Таретте курдук айныктааты буолла Ралли. Туора туор. Ханна баары танкам көстүбэт ту. Мэ. Лови отвальную, фраер! Бегин ты Истинчал ты бар, сердуха бар. То бу танкаҕа это возможно, конечно. Блин, но тайпы видео хотуппатым дии. Дьиҥинэ түөрт тыһыынчан хайбы буолуохтаатым ёлк. Я буолла. Оны ыстыырбы түһаалбыта, ыстыырбыны эми хайппын надо. Без тысячи. Неплохо, неплохо. Так. 5 тыһыынчан хайдым да? Ага. Ладно, ладно, ладно. Ок, ёбурбар декалин бы виден. Так. Кранбаген, Хевик. Давайте, давайте, я тогда, я тогда бабаху! Мать тем Лайки ставим, ребята, за победу. Опять РД куорат кунун. Чуок так сыбыт. Хамлана он не. Письме ыыттылар. Петр Герасимов. Красавчик. Эҕэрдэ куорат күнүнэн чуокка эрэ тахсыбыт хомуллан оонньоо диэбит Петр Герасимов. Красавчик! Махтал улахан Бэрдэн око. Одно И. Миша. А? Садись, два, короче, а я Thank you. уже в четвертый раз с ошибкой пишешь. Туох себе киди, да? Ой, это не курьер Себе ки. О, правильно. Себе Три с ки. плюсом. Пора на дело, Цветут свети волыны! цветы, Ладно. не я, не... А, доктор, мин, я бабаха же. Кстати, кстати, кстати. Я билигин буоллаҕына хайыбыт, доктор. И специально для Петра Герасимова я покажу, что такое настоящий Тухтенте. Саш Николаев какой дөдүм, үстүн жалты хая. Да, это, конечно, мало, но ничего страшного. О, о, пахайнака. Хайдах мин свет дии. Өллүм билигин үс артаатта. Тугу, тугу, тугу гынахтар билигин. Кайна артаалар тоҕоппатылар миигин. Ну, сейчас только откадышились, наверное. Эми свет таатылар. Да миигин жестко көрөллөр дии. Это как понять? У нас встречка. Ага, то билигин А, не онтон бил то. Ой-ой-ой, тохто. Бардым онтон, короче. А тогда конь бить, да, да. Уһаан эбит манна үһэ тур. Бу хантан нормантан светти турар. Ылтыбыт, ону хатан... Не-не-не, нет, они там. Ага, там, где все стоят. Я бы первее туда приехал. Ну, маскировка такая у меня, да? Хатар хаддара диктивая маскировка. Бары көрүҥ, бу баарбын дии по маскировкалаах бабаахаттан. Маны ким эрэ ошибкалаан кэллэр дуо? Тохтоо бу эми кутталлаах бат турабын ити баар дии тыыллар. Всё, ладно, до Талова стою тут. А что делать? Онон кэлэллэрэ дуу, кэлбэттэрэ дуу, кэлбэттэр буолаатаннар. Муннум кыһыйан бээ буолар. Тук билбэҕэһээ ыйдьааргым мыһыла. Муннум иин бүөлүн аабыт. Бэҕэһээ били били балыктыы бара сылдьыбыппыт. Уонна дэлби тоҥмутум. Киэһэ кой кыл. Тохто тохто тохто. Ээ, ханна 537 Дьаабы. Хотуппатым. Чэдик суоткаламмаккабын иччэ тылламмарым. Отубу тоҕо биһиэхэ ким да хуак. Эн көмөлөһүү тыбыбы. ВП еще спит, подахта. Нет, он двигается. Я думаю. Танцы, мансы, обнимансы, я двигаюсь, типа. Вот потом 268. У меня 230 же, да? Угу. Кто-то базу фармит. Так. Вот так. Штаб, блин, должна как-то сбивать. И бы вниз скатиться на G1. За камень. Оттуда, наверное, в стало. Бучут! А, а, простите! Это был ваш брат! Я не знал! Ребята, простите! Мы это ласли. Карлагу на 121. 705 705 елка Хана, мишку моя дедда. И чё у нас Адское пламя курдук вот умая. Умай моя кися, тут? Мандражой, пацаны. Меня все призрачный гонщик идет диэн Умая умая. Гымбарбы бәйі кибит умая жерепит. Давай опять уже. Ханныгара ким диэн били ким диэн киин этэй? Ким диэн этэй? Одюм Настя. Уберите! Уберите это мурло от меня! Уберите это муйло от меня диэбит озвучка мыгырахан. Типа Мишка какие-то аңырар. Мөҕүттэр. Мишка надо биттиргир. Уберите, уберите это муйло от меня диэбит. Режимнэр араран бэрин. А, режимнары туохтаахым кдикпыт да. Иди хапка таҕан. Вообще стоят спокойно базу фармят. Ага, ты иди, иди, хайым. Одна ошибка, и ты ошибся, девка. Ладно, убираю вот этот. Ким день это? Встречный бой. Ага. Ну 610 сгорел только. Угу. Ты за пайком едешь? Балтика девятку открывай, девяттер. Ой, это уже тяжелая артиллерия. Всё. Подожди, я буду стоять, наверное. Ладно. Повестка как бы Так, хотя ладно, ничего страшного. Бэшка. Бэшка стоит. У меня пушка не поднимается. О, едет они котор будут. 14-3 дед. Это вот они просто ставят базу. КД. КД, КД. О, он бы ехал бу манан жабыт. Бу манан еще баты такабыттар ди. У нас тут никого не было. И так далее, и так далее. 705 ам бу ваша манна тут да бою бы. У нас бы эти нижний хернен хотя бы икки танка бары бит олла. Хотя бы. Не считая даже меня. Вот он хин В тургой тебе. центре, в центре никого не было. Да. В центре тоже они. Карту отдали. Тогда все, а, где все были? Топ-3 биһиэрэ бар бүттү бу үһүөн. Онна ала көрү бу. Бу юбур. Сразу режим отключи. Да, режим отключи. Ага, уже хаябытым, хаппытым. Все нормально. Я отключил как бы. Не волнуйтесь. Эй, бу бабаханан оньон туох. Так. Давайте епись. Давайте заново 121 бы. Оньон ем. Артем Победа элбэт 277 башнята көтөр астык быкатын ыллакка диэбиттэр. А, оннук бу, оннук, оннук, ага. Лайки почему не ставим, ребята? Ставьте лайки. Кто-то явно не ставил. 150 лайков добиваем. С днем танкиста. Марын. GTA-м тугун тугун те. Туох диэн буолларый? Туох диэн буолар? Аа, ман тааһан оҥоролоруммун дэлби күлэммин иһин дэлби. Типа лучшие моменты диэбит курдук дьон. Хаһан таһаарарым туолла. Нар. Хоть одна арта. Эмиэ бу картада, бу туохта батыһа дьэр картата. Так, биир арта баар быта, үчүгэй нормально. Сибэкки. Ити тоҕо сибэкки дии хоруйаҕыный буойаайы? Көрөдьөн сахалар баҕар. Сахалары да бэктик. Аа, сахалары бэрбэккэлигин да. Уруй иин диэххин оччо айкал иин булачылар. Битва блогеров за кого играл? Урукка хаһан эрэ левшаҕа оонньуу Онно бастаабыта левша. Быйыл... Тоқта быйыл буолбута да битва блогеров диэн? Буолбатаа Билигин буой турар баҕа. Саамай бүтэһиккэ саамай бүтэһиккэ хаһан эрэ оонньуурбар. Ээ оонньуу кыттыбатаҕым биирдэ эрэ кыттыбытым. Онно левша кыттар буолаата. Все, у нас стерва сдохла. Онно левша бастаабыта уонна Перевернулась, что ли? А? Да. А, лошара. Бүгүн стрим барыта танка оонньуугун да диэбиттэр. А, бүгүн стрим барыта танка день, день танкиста. Там посмотрим, ночью мы, может быть, в папку поиграем. Көрүөхпүт. Хайдаҕаттан. Лайктаргытыттан не көрүн. Дайте маслины, суки! Побольше будет лайков, тогда настроение будет, тогда вечером... Кушай яблочко, сука! Вечером это самое. Я же всегда... Все от вас зависит. Активность хайдаҕаттан. Артак это... Че это активность баар буоллаҕына. Активность им альтаатаҕына. Артак, у меня еще и башня. Нифига себе. Им часто... Луч! Таппатым. Кранваген. Тап. Башнятын онно корпуһун тугунан барааллыбыт сатана. Чэ буолла. Айдар гыныкка. Айдар надо, надо. Ханаман жестко кейбат нет. Вот Бакебат. Эми таппатым, блин. Или не надо? Тогда вали на. Косоглазый буоллум быһылаах мин короче. Блин, кран вышел. На тебе. На, козлина! А, А там миигин ыппата дии. Я что-то в этой игре не знаю. Вали, Мне дождь петушар! так пробил. Хейвик. Хейвик не бэдэ барда бүттэ быһылаах. Миигин таппакка. Так, где Бадгер? А, бу турар да. Так, кран ушел. Где Бадгер дии туруом На, быты. сука, Түгэнник яблочко! аһаҕыс, аһаҕыс. Тохтор, тохтор. Ща, ща. Один он На, отложил. хавай, сука! Так, манна пытылар наадалар. Бу, бу киһиме кэлиэн наада. Биһиэхэ манна иэдээн буолла. Дальше. 105-й баарына. Никто не поехал. Бу бойка не 140 лар. Ой, контент 140 лар диэбит. Евгений, хорошо. Танки на заказ всегда у нас есть 50 рублей. Ты не пролей. Переседок. Спасибо, Евгений. Конечно. Донатный заказ всегда обслуживается. Так было всегда и всегда будет. 140. Анска 140 олуунан им буйун буйдуруйун. 140 ой диэним ба буоллар. 5000 урон спокойно, изи. Лач, шутка. Не, это не то. Как-то Не так, не прет. так, с- Тарский. Ыһыллаллым. Күлүр мунна. Да я Мөһөптө. тебя сейчас в бушлат Так, он уже деревянный всё. одену, сука! Хас күндэ иттэртэй ким вызы хас күндэ иттери? А, урона хау хайдым бытты, чмо. Нет, ты гонишь. 20. О, блядь, бадгер. МХС рейдер бөтиен. Мне кажется, у него... Манна тоҕус пытылар турбаттыр. Бу ягы тоҕо манна турар, бу сүү. Где ты вообще увяз? Нас тут сейчас кончат! О, сырайдар бөтиен үстер так добивайдан бидбит. Жабыд. Ягы бу төс лүстү. Короче, все, я тохтубун. Билэһикке киирсэ курдук. Ну, Когда тебя достанет? Джунглин зовут диэбиттэр. О, манна пытылар хуктар куһаммади. Да лучше на базу возвращайся. Бытта, ото хатаан барыам да диэн билли. Ити баатгер дьикти баҕайы. Ити баарды көрү. Светтаатылар. Не стой, Откуда? стой, А, там ТВП. ТВП тебя увидел. Көрдүҥ? Эмиэ светтаатылар. Миэхэ манна дьыалам труба. Арта атта. Аны вызы кэлэн иһэр. Хэя будет выходить. Саһар диһирим уох. Ханна саһабыный? А нигде. Ах ты тварь! Ити ТВП уоҕа А, ТВП ыраатта, хата. Во Утка. мудак в натуре. Арта алла миигин. А, не то что арта. А, хевик. Да. А, бу биһи, а, биһи ханныкка барбытый, руу ханныкка барбытый? На Ру 9, наверное. Тоҕо руу 8 онньоҕоппутуй биһи? Верхом на пинкохом бы. Ото барда слифти, руу 9. Буотахта. Пинг ту победа ду. Дигна победа да бас пинга да хуокка туохха сөп. Адекватный дьонно көтүгэстибит даҕаны. Абы тыбы. Ньирбэ хаата да? Хотторорун элбээн эрэр. Ну и хотторбут элбээн эрэр. Сервербитин артыахпытын наада быһыылаах. Дьиикэй хотторооһун быһыылаахпыт. Бу эмиэ 5.15 маарын ханныкка хотторбуппутуй ханныкка хотторбутугар эмиэ 3 это счеппут. А, бу иннээҥҥиэ. Э, ол встречка этэр бадаҕын. Көр быстырбы 0, 113 0. Ону хотторбаккабыт. Перевернулся. А, вызылары жестко дегонньообут. Көр 5 тыһыынчаҕа сүйэ. 50 вот ити киһи тащигыммыт. Ах ты. ВЗшка. Синдуптен. Синдауптенги. Так, час 140 ойынан барыахха. Да ничего страшного. Мин хасырда дэлби жестко бөҕөппутум. Эмиэ хасырда вне стрима төттөрү көннөрөрский буду. Жестко. Вин 8 тагарарский. Победа тагарарский. Күнүттэн бириэмэтиттэн эмиэ тулуктаахпын. Чей карта? Чей карта бу үчүгэй. Так, гынаман ханна барбытый диэн. Вот в чем проблема. Николай говорит, джунгли зовут вечером в среду после обеда. Били джунглига выживай дырын лырын ордук курдук диэбиттэр. Ёбур бо явно танк Раков И-7. Ага, твой любимый танк. Мой любимый танк это И-7, конечно. Мой любимый, конечно, ИС-7. Мочим гондурасов! Тоҕо күлээтий? Дьиктибат. Чат читаем. Как это? А? Как она? Чат. Чат читаем. А, чатта. Утуй на секунду. Барахханы. ИС-7 жесткай буолла. ИС-7 диэн туох? Жесткай, жесткай. Я ничего страшного. И не такое мы видали, хепта. А манан манан хайыбыт да. Мен манна хотох баран иһэбин эмиэ. Бу эмиэ каараватык бара турдум. Бу карта манна кэллэхпин наар мин командам ким да кэлбэт. Тихо. Блин, кием. Хана, это что за ниндзя? Вот и ваша кэлбэттэр димиэх. Тоһуйдарын буну. Бу кэллэ. Антон эрэ Ойко ноку. Удуолаан түһэн тоҕор күнүн ноку сентурион кэлэр манна. Кэлэр манна ёппасымаат. Епяттан куйда ёппасымаат. Аны миин кэтэһэрбит атан куйдаатын диэн. Не бойся, мы тебя резать не будем. Жестко буллахпыт дибиһи. Сентурион кэлэн. Ытыалыы иһин хатаата быһалаах, арагаакканнан иһин тыалыы хатаата, онтуката хатаммата. Ичээл года буолла быһалаах. Пиш, паш, пиш, паш гына турдаҕына биһиги буҥ, буҥ, бу-бу-буҥ! Убайдар көрдөрдүлэр ханна тыылыктаахтар. Вот тут, тут, тихо, тихо, тихо. тихо. А, блин, ну как так-то выебался, ёлка? Ты же 140-й. Чувствую, на табыктаахын. Ровно. Ну ты Да ладно, ну ты загадочный, а? Хайа 140 пушка тут говорили бы. Не-не-не, это не то, нифига, нет, нет, ты гонишь. Кини жесткай буолуохтаах буолла дии. Пушката баҕас. Пушката баҕас иирээки буолуохтаах этэ буолла дии. Что-то не так тут. Ага, смешно прям не могу. На, козлина! Короче, Мгм. полная фигня. Ёшка. По-моему, кто-то нас спасет. Вот тут Тура, Тура. Да блин, ну кухонного рыда, елка снарядом. А ну, чики-брики в дамке! Хайдах 140 ойна өссө ньохпун наада эбит. Тоҕо диэтэххинэ астымматым. Хайдары 900 урун хайдым дии, ёлки-мата. Тот түргэнник өлөллөр иди бу У хайда. нас тут турбобой пошел. Не, ну Куда я ты? не понял, бля. Турбо победа. Мгм. Хайа! Играть не умеешь. Вот тут щечка табылым дии, ёлки-маталки. Өлүйт баһаалыста, хайдах пааный. Отымели, как петушар в натуре. Дьаабы дии. Как так-то? Несправедливо! Хотел победу, вот победа. Вот тебе победа. Вроде победа, а никто недоволен ба, да? А тыһыынча сүүсэр уран, ёлки, лучше слив онно түөрт тыһыынча уран хайым это. Хоттоххо, хоттоххо нербейдигин, хоттордоххо нербенедигин. Как-то так. Ыарахан онньу. Не олороохтубут хайда гыныххын. Оннук тибит бонньо кидик вечно вечно недоволен буолаан дии. Хоттоххуна уруону маҕайах диэн ньирбэйдиигин хоттордоххуна буоллаҕына хоттордум диэн ньирбэйдиигин. Золотая середина булуохха наада буолла. Бүгүҥҥү күннээххэ 66 бырыһыан победтаайбын. 30 бойтан. 66% побед. Ну я мог побольше, гынан баран Таппатым им элбэх баабы. Я спросил 140, а не вышку Галибу и 7. 9 Николай Аргунов, а Галибу 9 и 7. Почему? Иван Гаврилев, дорабаларың та... Галя диэн тугуй Галя диэн? Галя диэн улаата куһаҕан диэн да, типа, означает, да? Что такое Галя? Кто это Галя? Знаю, типа голяк тебя не? Или что? А, голяк индим была. Истем. Истем голяк. Сәп голяк да, эһэ анаҕытыга. Не всем. Хорош. Үчэй. Үчэй. Истем голяк. Буотах буолла хата. Самый универсальный танк где-то. надо. Анёха надо просто. Mm. Надо играть от веры. Бегом! Мин истеммер холор тыһынча тыһынча курдук бой буолбута буолу. Уонна 57% держу. Это из ИСа седьмого надо включать. И7 ыллахпын уонна мин наар хотобут. Ну там сложного нету. Это И7, И7. И7 ыллым битте. Всех рвешь на мелкие кусочки. Просто шедеврально. Онньурга даҕаны интэриэһинэй охпа. И7 ыллым бүттэ. Барыларын кэһэтэлээн киэн бара. Ыт оҕолорун курдук. Аһара дьиикэй. Незаконный танк. Диирэтин ким? Билигими? Каранбагына ол курдук. Ол иһин И7 мынан ёппун да киһи атыыра да ох. И7 ыллым бүттэ. Все жесткий полный нагиб. Следующий танк. Ити тоҕо ыппатаҕым буолуой үчүгэй баат көһүннэ. Уманан быыстаах эбитэ. Мин аппайан маҥкы турдум. Чэ көһүннэри Е4 үчүгүйдүк. Үчүгэй оҕо буолар. Үчүгэй оҕо буолар. Хана манна вызы кэллэ. Блин. Е4 это блин. Омон бар ди. Тоҕо булан-булан миигин тарыйды. Оо, мин көмөлөһөр кыаҕым суох нуку. Миигин ыллаан тураллар бары 600 эрэ олохтоохпут. И то өллүм бу. Не мандражой, пацаны. Хоть быттан өллүм. Бычара, ты труп! Есть он. Пацаны, у нас Есть он. Эй, это ким это? Ты вообще увяз! Нас тут сейчас кончат! О, наһаа киирдибитэ. Дигиммит эмиэ киирэ аалла дии. Спецназ эмиэ наһаа киирэ аалла дии. Вообще киирии уохха наада, буойан ааргарылла. Киирдибит да эбэһээт маннык буолар. Мы бы стояли, тогда бы стояли, стояли, стояли. Хотя бы үс түөрт танкын минустаан барбыт дьэ уонна киириэтибит. Бакарлы киирдилэр диэн манна хабет таба түһээстилэрбит. Ну они правильно сделали, нрангыла. Мин да киирдэхтэринэ ыламмын талпаанан тоҕо ытыгылааччы. Заслужили мы. Бу Маша курдук туруохтаа этибит. Көр бу Маша буруот тыыр тур. Э, баһаар аттыыр, буруот тыыр буолук. Чүй бадье бу умайа ай турар. Э, бу Гитлер дьиэтэ да? Ду туох дьиэтэ ду? Хана графута да графиката мощный бэбит дьиэ умайара. Дьиннээх күдьүк ходук бааты. Пожар, пожар! Вызывайте пожарного инди кудук. Маннык баһаар им бултурар эпит. Мин баша картаны үчүдүгэ үйдөн көрбөппүн даҕаны ди. Үрдүнэн аннан көрөһөдьөм. Хайна тубу кимийда? Это что за девушка? Хэнья Сан. Қайта қайлары дейді. Әй, кетті 6-0. Э, блин, Маша Колобанов ылан көрдөрүө көрө көрөр, леопарды бүтүн тапта. Леопарды хыллата. Дан! Нет, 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 нет. Нет, нет. Эй, я его не прибила, что ли? Эс, бу баат наһаа 9-0. Вот урод девятка девять, ты чё тут удивляться-то? Конечно. Так было всегда. Это же не какой-то Ру-8. Ру-9 это всегда сливы. А, Господь. Или Турбо Победа, или Турбо Слив это Ру-9. Подкрутка началась, короче. О, бачат кэллэна. Аппарыңна. Айсаппадарыймыт. Я еще и танкую. А, там жакай. Нормально. Нормально. Мощи, мощи бикки. Жесткий гин не Ты мощь ноль урона трудом. Да, где 0,1 нога, 0,11. Это как можно понимать? А биһиги быть наһаа жесткая дэрдэ так тика. Көрү бу это конкретно 47, 48, 49, 48 и так далее. То он биһи наһаа ки биһи вообще киириэхтэй. Миигин yok ити Е4-ни өр баҕайы Таккаатаатым, ээ туохтуотаатым, маныатаатым. Хаһан Е4 таккар ээ таҕыстаҕына ыппыт киһиин диэммин. Онтукам маары Е4-ин бэйэбин ытарбыт таккам. Дигинэ омуом баар да олин. Уонна таккам биэрэхтээтим. Это вызыга таккааргыммытым 102, 62, короче, поймали меня. Как Мишку, Мишка, они меня поймали. Не, у нас ОМОН неправильно тоже заехал. ОМОН барсы киириэхтэ это. ОМОН барсы барсы курдары киирэн. Это киирээн буотах, это просто отдаться диэн буолар. Бэйэтин ылан бэлэхтээспит ди. Я курдарыбын да вызыннан чоҥнонньом. Жесткайдыбын да. Аҕаллар манна блин турбо победа буола. Отой вообще смертельный туох көрдөрүм битва. Самый опасный бой. Тохтар маннык номер өссө маннык стаптыахха именно. Гынабыт маннык гынабыт бүттэ. Баршы барыларын тэпсээһи. Хата доҕор. Ньирбин өйдөөрүн. Куда, куда ангар забрали? А? Куда ангар забрали? Что-что разобрали? Ангар куда забрали? Ангар куда забрали, да? Ага. Отон... Өйдөөбөтүм. А, в смысле от... Атын ангар, да. А, от эпти. День танкиста же. Wake up. День танкиста, блин, посвященный дню танкиста, блин, жесткой нагиб көдөрөбүн. ВЗ ылабын. ВЗ 50 ыллым. 55. Үс тыһыынча көһүс сердухан тута сылдьабын. Онус бойтан, конечно. Олин, блин, минимум үс аҥаар тыһыынчаны хаайыахпын надо. Чэ, говорю, представляю вам охуенный, обалдежный, офигительный бой века. Это года диэххэ. Ити баар киһим сразу иһирэн. Ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту. Бүттэ, все, это знак. Это знак своим союзникам, то, что я буду жесток. Зохан, Зохан, он могуч. Тем блин, говорю, Паргет уже... Гоняет. Паргет уже... Гоняет стаи туч. Ага. Бу Паргет... Эй, бу... Бу Паргет уже салынна. Э, Зохан кыһырбыт, блин. Урону бартын кини бу дьирэбиттиэм көрө бу. Иннигэр барда. Хотя бы биир уроҥҥа тиксэрим дуһуоҕа ду диэн. Так, Е3 манна, манна кэлэр. Маша иннэ тураҕын да? Биһээ кэлиэххин маалаххын да? Ну, пока нет. Турдун. Я, я пока то А, то тур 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 тур. Ага, тур тур тур. Закалка 5, хотя бы бастак прислал. А, блин, ну как так? Сатаналар тоҕо түркэттэрийдэ бу хаһан кэлэ охсубуттара ёп пасмат ах ты э Буламмын барытын иһээстилэр бит. Таккан сахпын иккиэн сүөһүлэр сайдылар. Хаһан успейдан кэбит телепортынан кэллэр дуу туохтаахтар ду авиакомпаниялаахтар ду хайдах ду. Айкыда авиакомпаниялаахтар диэн ырхан. Хыпым бартын сатаналар. Хатыр не пробил, гусля айын кыныхтарын, блядь. Меним критический урон не хаяччыбын. Ыт эрэ исем, ыт, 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 ытый! Ыт! Сүһү, ыппатабыт сатана. Слышь, Бабаха может, на ты 2000 дебил? пробила. А, Выноси пошел, бычье! да, азарменный идем. А, блядь, курдугоню-то. Меня бабаха пробила на 2000. Да? Вот это не гәби. Ити туох кэнниэ тураллар. Э, хоқ манна киири хоқ bunlar Исимҥэ эмиэ размеҥҥа киирэ хааллым дии. А так мин тоҕо тыһыынча уруоннаахпыный? Кими ыттым? Исими биирдэ ыттым уонна бүттэ. А мне показывает, что у меня тысяча урона. Да, да. Тара, тара. Чэ, баһаалыста табый, ну-ка, табы, табый, табый, баһаалыста. Не-не-не, Сатана, это не то, сатана, нифига, сатана! Нет, нет, ты гонишь. Так, да на, ааҕыаҕым эрэ, онтон. Тааҕа түгэн бардым. Евгений 50 рубчика махтал Евгений. Закалкаҕын хотя бы бастакы слоткут туруоруккун. Тоҕо? Бастакы слотка туруора закалканы. ХП. ХП чтобы это. У меня бастакы слотка туох турар дии. А, вентиль турар дии. ХП оннугар алта бырыһын нормалдык батахты вентили. Я в шоке, меня бабаха пробила на 2000. Чем 5%. Так, Вот, вот как он меня пробил? Шестьдесят ты не бебе кирме баһаалыста мэһдээме ебаный. Эти бар, мигин это 705. О, аны 277 аппалаңны тем мигин это бу минер бар бында. Лови Алло. отвальную, фраер. Апа. Баһаалыста 705 а не бебер кириме дибине. Баһаалыста не бебер кириме, не бебер кириме дибине. Не бебер кириме. Не, ну я чисто не понял. Продолжения не будет? Ой. Паша, надо было уничтожить эту бабаху. А хотя бы үстүн Да я жай батым. пыталась. Подорвилась. Я просто не знаю. Да, попробуем еще. 2000 просто. Е. А. Короче, не везет мне сегодня. Ну, михами. Сейчас меня 705 добьет, наверное. Диктева, мен стрим болла дагана эбэһэт вын восемь барта түһэ уронум бапсы хуох буолалар, коттору буолалар. Карват уйду бу. Ити выбордар специально стрим нама диэтыллар быһылаах. Ебаный Наоборот буолуохтаата буолла дии. Обычно дык бар. Тоҕо обычно дык бар. Үс аҥаары хайтыллыбын спокойно. Хас буой почти. Алтылыы, түттүү, биэстии. Стрим буолла да сатана ебаный. Наоборот стримҥэ үчүдүк. Так тубут быһылаахпытта. Зато да? О, дьэ бу грилин көрдөрмөри машина көрдөрүҥүтүй. Бу сатана хатыр туга карбатыбый. Бу дьэ. Пробитие. Ай, тыһыынча физики. Чего, чего, достойно. Достойная Бабушка. самурайская смерть, тем говорят. Просто бабаха 1923 тысячи. Так, төһөр буолла стрим бар быта. Стриммер арам мамын стрим оҕонньу хуппун Так, хас буолла ми стрим бар быта? Полтора час. Блин, ну... Кылгас стримнер бар буолла быт полтора час дьиҥэ. Ча өссө кырытык онньон көрүк если табыллыбатаҕына стример арам мамыт чөдүк добивайдыхпыт. Можем же этот уровни поменять. В чем проблема? Уровни? Э, уровень там вот так бу. Я это хочу жесткий нагиб сделать. Вызовым холбура үс үс аҥаар сир дуу халаан гынах. Ты полтораны айдым. Диэн стримҥа хатаабаппын диэн төбүн Стрим кэмигэр баша оонньообуппун танкаҕа. Мне против, противопоказан. Урут билбэт этим, онтон билигин дьэ билэр, билэр буоллум. Секрет успеха онно это. Хочешь быть успешным, то статистикаан хайнарыкын баар буолаххына стримҥэ баша танкалыахха надо. Меняю танк, теперь буду имбовать. Ото хаҥата оҕонньоххо надо танканы ваша чумпут. Как рыба. Туох да запиһа тугу да Ким хаалла 705. Чара оччоҕуна тохтубут да. Аны кыракий уровеньнан да бардахпытына а, нас же как бы трое, олен онустарга быраҕар буолла. Вот так-то оннук диэн шанс элбиир бытта. А насколько маленький шанс? Уровень? На девятках можем поиграть? На девятках? Давайте на девятках. А, хотя хо-хо-хо. Хо-хо-хо, десятка нам барыахпыт. Где эта бабаха? 5000 дала. Ынырык көрө бу. Уон бойтун буын 8 тыһыынча тоҕуон. Блин, алта астааҕы оонньообут курдук. Бабаха дала. Два пробития. Чайничига сатарунарм болуэ. Мне повезло меньше. А, Алик махтал. Спасибо тебе, спасибо. Аа, мин өссө юбурна нин оонньообутум диэки диктаҕына. Бу манна хаатар сотторор диэни хуох гына эспиттэр дии тоҕо инник гынар эбитэ буолла. Били тугу? Били били статистикаан хотторон баран үчүгүйдүк били мотивацияланан суобарына мин оонньуубун араара дьиэмэр хэп түргэн маатык. Сбросить тенге статистику. Хуох оннук диэн хуоха. Хуох, в смысле эн тугу өйдөөтүҥ, Маша, били? Эн сбросить статистику диэн ити тугу өйдөөтүҥ? Обычный тугу өйдөөтүҥ? А так мин тугу этэбин? Туох кенин били? Джов кени, короче. А у него нету, что ли? Там же должно быть. Хуон, ага, тон... Короче, били баар этэ. Уруккаттан баар этэ. Уруккаттан баар этэ. Онтон буоллаҕына, короче, хуох буолаабыта. Уже хуох оннук диэн, били сбросить диэн. Ол иһин киһи санаатын били ыла иһэр. Мысленно, дьигинэ манна буоллаҕына сбросить диэн бараҥҥын үчүгдүк оонньоон киэн бараҕын. Оччоҕуна бугун восемьгын үс аҥаар иһин тыһыынча гынан бараҥҥын дьэ уонна уже биир коллега хайдары чуобатык киирэ алаҕын. Бу мантыкан жестко давит. Мэйдэҥ эһэр. Уон буйга тыһыынча вон восемь диэн это же били эпикалы били племянникпын хайдама қалын оонньоппутун курдук буолла. И то он, он бы побольше сделал. Дьаабы. Горит! Ничего. Бывает в жизни огорчение. Включай режим спокойствия. Спокойствие включай. М. Главное спокойствие, ничего кроме спокойствия. Чуваки, ломимся! Все будет хорошо. Все будет хорошо. Я это знаю, знаю. Знаю, знаю. Я только заметил Е100 маус. Вкуснятина. Билэр аннар утаахтыыр. М, попадание. Хайна уми туохтуур димиэхэ туохтуур этэ фризи гынар дии тоҕо гынар барниха тук тук тохтоон эһианы гынан да Нет? По-моему. Или у меня что-то включен? А, нет, у меня ничего не включено. Обычно, били, Steamтан оонньуу, били качайдыы олору буолаххына кынааччы. Пацаны, у нас пораненный! Вот че бабаха приехал сюда, что ли? Так, 60 ТП. Блин, ну, все видят, блин. Там Ити бабаха. хайдаҕар фризи гынар курдук. Классно. Барыта дигин да, баһааласта. Э, туохтаатылар да. Карта кэннилэри баһааласта. Ну ты загадочный. Елка сыһа тээстим. Бабаахы пока дьэр да? Ытта да бабаахы Мишка. Информация биэрэҕин баһаалыста. Сох, Виталик. Так, первый. О, О, урапка. Бля, таких сложняков я вообще не припомню. Все, как у вас успехи? Бу есть тут тут так жесткая башня хотутуллубат аһайда. Оттон мин есть пиздец хотуталлар дии, ёбаный в рот. Слышь, может ты дебил? О, сука, блядь. Бу быннан тылы диреп. Дьявы. Дьявы. Бля, анекдот. Ага, получили терпилы? Муна хата хотутуохпунуй, блядь. Тоҕо ити быбыгы итти итти үпнеме туола. Бабака өлөрдө баһалаах тохто тохто туора туора туора. Хайа, блядь, туох түһэрийди хайыырыйды. Не, первый раз такого конченого вижу. Хватайте маслины, суки! че этот маус не пробивается? Мишка, ну ваша ходу патта была. Ай, твою... Ати мин хайым. Мин соло барым. Хайым махталлары хайым. Вообще жестко кухан ойнуулар. Позор вообще хаңаттагалым. Короче, собранно алым. Вот и конкретно. Спасибо, спасибо, спасибо. Ай, какая пола. Хватит. Айыкка. Отключаем игру. Заново включаем. Она собрана. Вот и саңаттагалым. Он эти ру 9 кейин вообще киирбэт курдук. Вообще хаһан да киирбэт курдук ру 9 Постоянно взвод оонньоотохпутуна ру 9 ыҥырылар. Туох үчүгэй ру 9? Ру 9 миэхэ былыр-былыргаттан уон сыл буолла эптэ. Хаһан да хотооччубут да имбуйдааччыбыт да Онно или турбо слив, или турбо победа. Э, турбо слив или турбо победа. Да-да-да. Аддара день не задался. Бара сырда битте эбеккил үчүгэй баата киһи хаддары ыллаалым. Короче, давайте, как в старые добрые времена, играю а, соло. Уонна баша атын говорит. Ру 4 им барык. Зачем? Уонна баша тухту. Кими дыл баппын хайааппын даҕаны. Отой баша тоҕото тоҕото кытайым бартын көрбүппүн барып. Мен статисттерге ойнодохпуна баһыттарбын хайдах. Миэхэ баша взвод противопоказан быһылаах. Дары баһытты. Хотуппат хаатыр тоҕо мен быбыннан өр баҕайы олордум быбыны көрөн бараммын. Незаконченная сессия. О, сатана сырайдал бэт баһаалта не начинай, а. Чаладын бастан киири контон тахпыт. Короче, хаңаттаалаты билигин. Все, начинаем заново. Всем привет! Айкы. Тохто уоскуйум. Фу, вот они бэм жестко да. Пингата кырабыт тонна диэбиттэр. А пинга, не пинга, вообще не... Пинг любой серверге үчүгэй миэхэ. Сүүс пинг буоллаҕына мин почему-то играю. Дьоннор дьоннор ру 9-ка төрдөн пингнааххын, онтон ру 8-га аҕуон. Онтон миэхэ төрдөн даҕаны пинг оонньуур, аҕуон да пинг оонньуур. Без разницы. Туох разницалааҕын этэллэр эбит олор, вообще билбэппин. Мин холобур ру 1 кириммин эмэн дьон 100 пинга. Туох да разницата көрбөппүн дии улаханнык. Төрдөн да пинга 100 тарапин. Дьоннор көрөллөр аҕай быһаараллар аҕай. Оннооҕор били дрофтаах олорорно уу дьэ пингим үрдүк баай үс пинги көрдөрөлөр ол иһин куһаҕаннык оонньоотум ин диэбит курдук. Миэхэ вообще без разницы пинг. Конечно 120, 130, 104 буолла конечно онну уже түк-түк гынан кэм бардаҕына уже уже өйдүүгүн а так аҕыс төрдөн уон сүүс пинга туох разницалааҕын баша хуй пойми. Пингим куһаан, пингим куһаан диэди диэ буолла. Билбэтим ээ. Что-то сомневаюсь. Мин холобура уруу диэбэккэ да оонньообутум иһин холоро бу уруу четыре бардым. Уруу уруу диэбэккэ да оонньообутум уруу четыре да уруу один да оонньоотохпуна у меня все один и тот же результат буолар. Пинг мне вообще не мешает там. Оонньуум оонньуур курдук оонньуур, оонньуур оонньуур курдук оонньуур. Тугунан сыллаабыт ол төрдөн аҕыһуон диэн. Чүдүк табар буолаҕын дуу, хайдах дуу билбэппин. Тааҥкан бронята элбиир дуу, халыҥыыр дуу хуйпайммын. Аша аны билбэппин диир дьоннор уруу диэбэт, уруу диэбэт. Ээ, миэхэ уруу 8 А то у них, конечно, орохтор интернеттара сүүс сүүрбэйин буоллаҕына сүүс сүүрбэ уже это уже знак, это уже плохо. Деревенеттен оонньуу буоллахха, конечно. Если ты в, если ты в городе, то РТК то абсолютно без разницы. Люб, абсолютно любой сервергэ барыта биир пиҥнаах курдук. Оттон пиҥнардаах сүүс гамма сүүс уонтан таххыбат холобур. Сүүс уон сүүстэн таххыбат. А если сүүс сүүрбэҕэ иһин тиийбэт буоллаҕына, это без разницы. Блин, покажу. Все, нагибаем жестко, по жесткому, это. Рейтинг ГТР индимен сыбыссыменно. А то не бедистым это ваше конкретно. Так, билигин баша а, а, другой зохан. Тохто бу бойдары бүттүн. Билигин мен манна очищаем это. Так, выбор, выбор, что вы выбрать? Баша билигин көрөрүн жестко оонньуом көрөрүн. Эти зуоттаннахпына атаан оонньообат буолаалым быһыла. Билигин тут туохтаан көрүөхпүт. Билигин разницатын бэрибиэккэлээн көрүөхпүт. Хаатар лайктан лайкты баттаан иһин доҕоттор. Баттаабатах дьоннор баһаалыста көрдөһөбүн ааттаабыт. Пожалуйста. Так и так не бедил кин хотя бы лайк нам можно же поддержать. Что тут сложного-то? Лайк прожал и все. Все дела. Так. Ай бу бу бойдар бүтэликтэ. Туота бүтэн испэт бойдаахтары. Ити буойу хотторо курдук тохто. Билин кэтэһиэххэ ити буойу хотторо курдук. А, миэхэ пиин ханнык да а, сервакка киир улахан разница суох эрээри руу диэбит олох сөбүлээп. Ааха. Пинг башы без разницы. Ити Уус Алдан суруйбут. Миэхэ ми без разницы. Ру диҥҥэ онньубун дуу, ру диэбэккэ дуу, ру восемьга дуу, ру семь. Вообще без разницы. Оннук же онньубун. А так ру 9, конечно, ру 9 бардак аа. Вообще уруккаттан сөбүлээбэт дуу. Ру 9-ка онньо да онньо буолла, пингим үчүгэй диэн. Дии-дииллэр ымыанна. Тугу үчүгэй кэлиэ ол аҕыйах. Разница суох дигинэ пиҥнэрэ. Ымыа ымыалара бу. Подсознательно, подсознательно этэллэрэ бутулла. Э, уох, ру 8 ымыала гайдыыр инньэ. Оны ру уонна ру 8-ҥа 80 били пингов оонньуулларын лагайдыыр диир. А уһуҥҥа хайдах да лагайдаабат. Вообще лагайдаабат биһиэхэ. Ымыалар буолла дии. Просто ру диэбэккэ уопсайынан не везет. Оннук куһаҕан сервер. Одьо бу бүтэн иһиҥҥити иэс туобутун. Аҥаттан билигин эмиэ билигин оонньуом, онтон хотааһыам, онтон бу бу аа, статистикам манна мэһэйдээһиэ диэммин ол иһин бу кэтэһэ атыыбын. Бүтэрин бүт бүтүн. Сүүстэн тахха аа, сүүстэн тахса уже тобук буо. Сүүстэн тахса тобук аха. Аты сүүстэн тахса буолбат аа таах көрү бу. Хаһый холобура бу? Сүүс бу дьэ бу куһаҕаннар холобура. Уруу 10, уруу 11, 105 183. Бу манна бааса оонньуоххун наада. Уонна бу уруу 3. А так бу 102, 85 102 барыта үчүгэйдэр бу. Миэхэ вообще без разницы. Бу 34-кэ да оонньуурум, 102-гэ да оонньуурум улахан разницата суох. Э, вообще разницата суох. Син биир оннук же көрдөрөр. Туох да лагайдаабат миэхэ. Дьоннор ити паника оҥостон баа буолла. Уох, куруу диэбэккэ миэхэ пингым кыра. Бу 34 пинг. 34 уонна 68 разницата вообще ощущайдабаппын. Хаһан да ощущайдабатаҕым. Тугу эрэ кэпсииллэр оменно. Итиннэ өйдөөхтөр буола сатаабыта буоллуннар. Итиннэ вообще разница. Ру 8 уонна ру 9 разницалара суох. По-любому суох. 68 34. Это пустота. Просто цифры это. Дигинэ бу иккиэн тэҥнэр биһиэхэ. Биирдик көрдөрөллөр им. Дьаҕым сиһатаан аснан бэ буолларын. Нет, ру 8 миэхэ лагайды. Аҕуон пиннаахпын. Аҕуон пин диэн заебись буолла дии, хаама үчүгэй буолла. Аҕуон пиннаах хоть сөмөлүөтүнэн да Тааҥкаҕынан. Тааҥката да суох киирсиэххэ. Аҥардас. А дьэ туох төһөр киирсилэр да бу дьоннор ёппасмаат. Пинг шутергэ быһаарар бу CS:GO иһин. Ону онно баас быһаарар аа CS:GO. CS:GO-ҕа буоллаҕына аа CS:GO-ҕа конкретно быһаарар туох пинг. Папка эмиэ быһаарар буолуохтаах, бу это быһаарар бу. А так танкаҕа улаханнык быһаарбаттар. Ону били кинилэр били CS:GO-шка иһин курдук саныыллар быһыылаах орохтор кырдьык даҕаны. Танка оонньууллар били туар. Ээ, пингым дьаабыл иһин. Өссө мышкаларын иһин буруйдуур буолуохтаахтар явно. Мышкам куһаҕан, ол иһин таппата. Икки эрэ тыһыынчалаах мышка ылбытым, ол иһин ити сыыһа тыалыыбын иһин диэбит. Танкаҕа мышка даҕаны улаханнык оруолу оонньообот дьиҥинэн чем CS:GO. Ну били сорох танкистар наһаа кыдьык улахан экшен курдук ханыыллар быһалаах. CS:GO туора маннык паапкин курдук ыллыырбар тугум эрэ мэһэйдээтэ иһин диэбит курдук. Дьигинэ манна дьигинэ спокойно оонньуулла дьигинэ танка. Он же спокойный. Химир резко ылламыппаккын эбэһээт сыаллаатыҥ онтон онто суоткалана ол суоткаланар кэмгэр химир мышкаҥ андах баары үчүгэй баат хамнатыаххын сөп. Хоть сенсорынан даҕаны ытыаххын сөп дьиэһин эттэххин. Вот. Вот, редшир эмиэ хоттордулар көрүү бу. Вот. Бүттэ. Все, начинаем с чистого листа. Билигин көрүн, билигин будет абсолютно нагиб. Аҕалаатыбыт, бардыбыт. Конкретно, все. Начинаем а, с танка под названием Е100. Бүттэ. Билигин отой картын, атын картынка буолуо, көрөөрүн эрэ. Ити бар дии. С восьмерками. Көрдүгүт да? Эппитим дии, отой этим буолуо диэн. Хараххытын дьаллатын, кулгааххытын чорботун. Мониторгутун улаатыннарын. Хасеттаргытын иин таххаҥҥыт уһугуннартаан тааннарын тоҥсуйаҥҥыт зохан жесткайдык оонньоон эрэр. Кэлин, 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 кэлин иин диэн. Элбис туристаан. Радио бараҥҥыт тоҥсуйаҥҥыт радио биллэриҥ. По России барыларыгар. Путиҥҥа звоннаан этин, сразу эттин, кэпсээтин, онуҥҥа. ОРТ новости. Сегодня вечером а, Зохан уже начал играть по-новому. Индия курдук. С вами была Екатерина Варламова. Т-т-т-т-т-т Индия курдук кэпсээтиннэр. Ийэҕитигэр, аҕаҕытыгар, урууларгытыгар, аймахтаргытыгар оҕолоргут ийин түһэтэ буоллахта уһуннартаан тур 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 бардыт кэлэр манна маннык оонньууллар танканы көр көрүҥ жесткий нагиб диэн барыларын уһуннартаан отой танка оонньообаппыт индитэхтэрин буоллун иһин биир уһуннартаан исторический момент 215 сылга биирдэ эрэ маннык түгэн буолар Ну, уже билигин башы жесткий был. Все, Зохан проснулся. Зохан не дигни соло игрок был, вы же знаете его. Когда у него взвод, он волнуется. Ларский. А когда взвода нет, на тебе, понял, да? Херачь их, Ты меня пацаны! понял, да? Ити курдук буолла. Көр, взвод пары ин табыам да, уох бол таппаппын бу. Кэлэр манна ёб посмотри. На тебе! Ты мне что ты хотел? Ты 30! 30 раз я буду это самое. Шутка. Чэ буоллун. Хотуппаттар даҕаны билигин уже бүттэ. Почему? Потому что взвода нет. Зохану волноваться не о чем. На тебе, понял, да, шар футур? Иди там в шарики поиграй, пожалуйста. Футур, блядь. Какой ты футур, блин. Дыранули меня, пацаны! Ок, а, и, Пацаны, а, у нас и, пораненый! а. Ничего страшного. И не такое не мы видали, где мармот, блин. Т-30, да? Т-30, ага, ага, угу. Ну, ИС-4 молодец немножечко. Вот за 55 смотрит, за ИС-7. Это хорошо. Это хорошо или плохо? Конечно, это хорошо. Ну-ка, өссө кэпсэтиэххит Маратта. Ити куттанааллар, куотааллар. Маамаларыгар иин үксэ бардылар быһылаах, паапаларыгар иин. Бля, Зохан аата жестко кэлин иһэр. Куоттубут ноко, куоттубут ноко, хайырдыахха куоттубут. Нет, помогите! Инньэ Бөхтөргө инэрийбит буолуохтаахтар. Ол биллэр дьыала. Боятся. Я их понимаю. Я их понимаю. Имеют право бояться. Эпта. Так, аны манна кэлэбит. Спокойно. Ону була ыксаабаппыт. Аадьо. Ехал взвод тутух Ол иһин ыксыырын кимиэхэ да курдук ойун буола сатаабаппыт. Көрдүбүт, көрдүбүт, ыллыбыт, таллыбыт. Манна таппаппыт. О, сатана иннин диэки кэлэн биэр фаза. Өссө кэл. Во, на тебе, понял, да? Вали, сучак! Как-то вот так. Ытаҕын да, ытаҕын да! Кэлэр манна. Хап, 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 хап. М, кэһэйдиҥ да? Как тебе, нормально, да? Бүттэ. Эдики көрөн турар. А, мин көрөн турар да. Ах ты, зараза! Ах ты, это... Все? Все? Это был твой последний косяк. В своей гребаной жизни, хепта. На! Шутка. Ну ты загадочный. Экран не пробит. О, Скорпионка ты манако. Уменно. Так, мне кто-нибудь пом- помогать будет, нет? Так, интен ты надо, главное. На тебе! Отпетушу нахрен, понял? Смешно прям не могу. А-ха-ха-ха-ха-ха! А, э, надо не года. То есть дикий. Маньяк убийца курдук буоллубут. Бам! Па-па-па-па-па-пам! Кэмэлэҥҥилейди ёбаныйдыр, кэлэҥҥилейди ёка, а? Бот! Органи- организуйте это! Организуй. Организуйте праздник! Праздник живота! Я мое уважение индиаменцы вы все, но барсы не кириме. Утун нельбедих дьубун, хепта. Ёбаный дар. А он не Т-30. Сюды, сюды! Анвар, скорпион маарны пыта. Сурин тоҕото тыылыым, блин, чугаст. Бар, блядь, чугаһаама, варса чугаһаама. Отун не беддейдим. Анвар, скорпион мана хим битакка. Раз, два, три. Мэ, хепта, сел, да? Ёбаный. Кэтек, индеме хаменна. Скорпион, ытый, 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 ытый! Көрөн турар имби. Мэ, хепта, тохта, фугас. Кэлэр манна фугастым меня чугаст. Таппатахпыт биирдэ даҕаны. Оо, аһай. Так, урона маловато, үс аҥаар тыһыынча. Чэ буоллун. Первый бой это туох диэххэби? Эппитин сылытабыт. Лин Зохан уже другой. Не ждите пощады. Лучше вы вырубайте прямой эфир. Будет много боли и крови. Түлгүтүгэр киириэҕэ бу буойда. Онон лучше утуйаргыт ордук. Арааран бараҥҥыт. Киһилии. Аннар атын стримердэргэ баран спокойно оҕус. Семейный ин стримнер көрөн. Потому что здесь будет жесткая бой... Жесткая война здесь будет, поняли, да? Вот. Зохан проснулся. Иди бар дии, суол оонньоотум даҕаны зохан-зохан мунан буллаам ити дии. Вот топ-2. Ага, это что за шарлапан, ёпасмат, а? Ты ВП, ты чё, бля? Ты почему так играешь-то, а? Чему барари ёк, үстүнче тоғыз киһини сиппитти. Вся моя слава досталась этому шар... Чэ буоллун. Э, бу тоҕо туохпут? Аа, били бастыгы буойбутун ааҕа испиппит сатана. Сволота, тоҕо инник ааҕаҕыный? Тоҕо инник ааҕар эбитэ буоллар? Тохтоо, сбросить. Тохтоо, өссө хаҥатта киирэбит. Блин, ну как так-то, елки-моталки. Били маарыҥы туохпут ааҕыллаабыт, били взводно оонньообутум. Да, ладно, заходим заново. Так. Ставим лайки, пожалуйста. Лайки ставим. Руж 6 барыхан, блин. Теди бастыгы бойбут туга ча буоллун бастыгы бойбут үчүгэй нормальный да үчүгэй буолда нормальный билигин вообще жесткай өссө жесткай диэх билигин так подключаем этого нагибущий танк есть туоллахпын давай ВЗ-55 билигин үчүгэй оонньоон все у него 64 бырыһын победалаах үс тыһыынча отут Бу маны сир духобутун үс аҥаар тыһыынча гына атыахпытын наада эптэ. Так, сылбыт сорукпут диэн. Ма, маны ылабыт, маны ылабыт, таап ыламмыт, маскалаа эбит, манныкына эбит. Угу. Уонна тугу олордуохха эбий? Все, больше ничего не надо. Ничего не надо, ничего не надо. Кому-то надо, а мне не надо. Так, повышаем уровень. Оччоҕуна буоллаҕына Прочность машины и мощность двигателя. Ай, дрепет, да ладно. Бом, вот. Вообще не буолла. Угу, угу. Это мы включаем. Ап, берем вот это. Ап, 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 ап. О, деньги барытын бэлэхтээбиттэр эмиэ буоллун. Так, все, погнали, погнали. Вы готовы, дети? Мы готовы. Все, вперед. Эптэ. Лайкырын баттан. Дьэ маарын манна ынырык куһааннык сливасигын буолбут. Билигин баарсы тэһтэ тыылырга ебаныйдар. Ол жиһирбит таҕалаатым. Кэллэр манна еппасыматтар. Дорообо, дуоннаһыкпыт. Билэр хөмөлүтүм ыдьа. Ити ким ким этэй? Уйбаан Дмитриевич уола. Ити хөм Манан көтөр, постоянно көтөр. О, куккана ДТП. Чэ буоллун. Баарсыктара. Э, ДТП буотах бу. ВДП, воздушное дорожное... Э, тохто. ДТП. Дорожно-транспортное происшествие. ВТП, ага, воздушно-транспортное транспортное Как маякну, происшествие. валим козлов нафиг! Все всосали! Ча, бүттэ бардыбыт воздушный дама хайам. Халлааннар халлааны кытта баарсыахтара. Биһиги аллараабытын да күйдү. О, блядь, бу хөмөлөттө көтөн бүтүн ди еппасмааттар. Не бебите киримэҥгити бар тура бар. Ыстыбы. Ашаганнар бар. Даача таххаҥын хоттускун хостоо хайа. Манна мэһэтай буолума. Башым иин соҕотох эрэ гыныахтарын наада. Бля, бэппин мен өлбөх танка бар буоллаҕына. Ебейден кем барым. Тоҕо инник режим хуой? Один против 15. Айка ты туодьаха. Көрүнэр? Ытта да? Ты вообще Потом увяз? тугей. Нас тут сейчас кончат! Пахай, пахай. Акаарбаат киирдим. СТБ 2,70. Ытты диэн аатым. Тоҕо диэн аатым? Ладно, все. Ытан бүтэбит. Ээ, туохтан бүтэбит? Кионы киирбэппит. Или бастаан олохпутун. Жертвоприношение. Бастаан бэстиэхтээххин. Айылҕаҕа. Өлбөхтөрө да бэтти хаатыр бу. Так, 260 тугун хадьыр манна. Хайалара ити? Деске киһиппитте. Ага, бу кэллэ. Я тохтоо туохпут суох аны. Так, ремкабыт суох, таххыбаппын оччоҕуна билсэрбигэ. Аптадаҕаны уже хабыллабыт. А, блин, это ылдыта көһүннэ ди, хаддан таппата. А, блин, сатана. Блять. Табыллыбатыбыт нуку. Зря араарбыппыт эбит. Туохпутун буойбутун тохтор. Мэ. Лохи в ауте, шмонай лопатники, пацаны! Слушай, а я нервный. Чё ты тут из себя рыбу корчишь? Так, өссө тыһыынча олохтоохпут. Чё не доможем? А вдруг? Блин, баларга киириэххэ надо, главное. Арта иин көмөлөһүөн надо. Так, 277 ытта. Гынан манан, хуох манан таҕыстахпына кутталлаах. Тут мне не рады. Вообще ханна да киирбэккэ онньукка надо. Кинилэр как бы хоттулар. Ол иһин киирэ туруохтарын надо. Бүгүн курдук. Во-во-во-во. Хреначи! Вали, вали его! Не мандражуй, Вот, пацаны. көрдүгүт да. Танкование от бога диэн ити Үөрэниҥ. А, блядь, барки бар 277. Кыш ёбаный манна кэллэ бүтте. Ыстыбы көрүй манна кэннигин көрүй ёбаный. Блядь, ты дурак, ыстыбы, көрүй кэннигин, көрүй кэннигин, сука! Ненормативную лексику можно уже, китарский. Тоҕо диэтэххинэ түүн буолла. Оҕолор бары туйдула. Мэпта ебаный. Пацаны, щеми фраеров! Вообще нет беды идет. Баргытын тырты Мэпта А ебаный. ты мели, Киирэн как көрүнэр еп петушар, в посматта. натуре. Айкада туожакай. Чугахан көрүнэр юка. Кырымбахан көмөлөс сурайдал бөтиен. Е50, а, кэннибитигэр Е50 кэллэн хаата. Ытох суохха, ытох суохха, өлүлүк бүтүнэ. Барабаны биир охсуохха. Мэ! А, блядь, хотутуй ёбаный! Могу отморожить. А, Теттиңчи урун хайп булуктатым. Хайабатым бут, хотуппатым. Тохто, тохто. Где ты вообще увяз? Нас тут сейчас кончат! Блин. Ити Симона 705 я да хотуппатым. Да елки-моталки. А, сатана. Ча боллун, 2125 выносим ба. Хуох, гынан баран 705 он не семи хаддар ыксаммыттым духайда. Түбүдэ хикке түөт тыһынча гына хиктаатым буолла Бүдэ хикке хиччэ танкуйдаан бараммын таш таш. Блин хаддар аһарык сааллым. Хаатыр тиккэннибэр танка баар куһамба. 200 лайк оҥорбатыбыт а. Атаммата да. Так. М. Блин, эмиэ манан барабын дуу Литвуну ылабыт Хайдах ки. Чэ хотя бы үс тыһыынчаны оҥордубут. Уо, эми түөрт тыһыынчаны хайыхтаатым. Чэ буоллун. Куһаҕан, куһаҕан. Это плохой бой. Это очень плохой бой. Так. Көрүөххэ 3 9. Блин, ну маловато для этого танка. Он без фойтан, да? Ну да, маловато. Өссө барыахха. Өссө атын картаҕа. Хим, химка, оннук маннык. Биһи дьоннорбут просто аһара киирэн биэрдилэр. Так, иккерта, а, сатаналар тоҕар туоттар бааллар да, я басматтар. Я ничего страшного. И не такое мы видали. Аре маннык бараалабын да, тугу да Бараалыкпын да Опасно. Чурапчыта эҕэрдэ уолга диэбиттэр. Аа, Чурапчыга эҕэрдэ. Чурапчыларга. Так, Дьара. Блин, короче, горканы ылан көрөбүн дуһуохту диэн вопрос. Блин, икки артаан не такой. Тугуна ханна барыахпын? Ханна... Сейчас бы водяры, да под закусь душевную. Та көрүөхпүт дьоммут таккаллар ду таккыбаттар ду диэн. Ити артаах уоҕа бит олор мин спокойно үһэ таккан фазаны, 103-ни, тыынханы тырыта тыытааһыбын отой. Ылар биэрэр суох. Оны ити хас кыда аайы икки артаалар ыттахтарына иэдээн отой. Олохпут аҕайыыр. Короче, нам кобзец буолар хэп да. Ол куһаҕан. Дьэ ол куһаҕан. Это плохо. Так, ким барда шар футур 121 б барда. Балар эмиэ такка курдук тыынхы дьигини үчүгэй киһи эбитэ. Уһу. Бэйэм курдук киһи дьаахтыы быһылаах. Хан 69 тыһыынча буойдах, тоҕо элбэҕий? Утуйбат да аһаабат да киһи быһылаах. Короче так. Угу. Так, фаза таххан иһэр. Уонна ким таххарый? Фаза, фаза, фаза. Таҕыстын фаза хайдах да буолла. О, блин. Не, это не то. Не прет. Ага, смешно прям Ити не баар дии, могу. арта. Отпетушу нахрен, понял? Да я Арта тебя помеха. сейчас бушла деревянный одену, Но это сука! большая помеха, арта. Түөт үс. Ытыма, блядь. Где ты Ытыма вообще ебаный. увяз? Нас тут сейчас кончат! Атыттары тыҥгытый артаалар өлбөхтөр дии бу туохтар дьоннор. Нұрг өлбөхтөрө. Тыынхы баар 121 баар олору тыалаан. Ол туһалаах буолу. О, нормально. Вот. Артуоттар миэхэ то миигин ытыма. Я вас не трогаю, и вы меня не трогайте. Диэххэ миэннэ. Тохтар наһаа мишень батыктахханарыбын. Так, ты 30 он ким барый? Т-30. Ага. Ага, смешно прям не могу. Херач их, пацаны! Так, мог бы бастыгыбын чөдүк суот каламатым чэ буоллун, чэ хотя бы биирэ баар. Ну там тысяча могло быть. Оны фазаҕа. 2000 уже баар буолуохта этэ. Чэ ничего. Ага, арта манта тыылыр дии. Артаанламмын мин. Тото. Э, там мангыты идет. Бытаан ол тыытын 704. Ту снаряд так кисе. Туожихы. Союзниктарым снаряды хоқ конюхтақтыр. Ким кинигэ снарядын биэрэллэр? Бээлэр буллуннар. Мин өлбүт танкаларбын иин. Золотайдаан хайаан снаряд булуохтаахтар. Оны миин көмүскээр гыннахта биирдэр ытыылыахтаахтар. Тоҕо инник акаарбат ытыыллар? Чэ, ыһылланс. На, козлина! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, куһаммат ыттым. Что это было? Если что, аллара түһэ алабын манна. Ол иһин бу маннык турабын бу, кытыы оҕуска. Отже, костюмери стандарт, бастаан мин суоткалыным дии Так. Маннык ытыалыахха. Вали, вали его! Так. Маарасы бу танкын алтылыы интигинче изи хайар этиме. Оннук кыныатыахха наада. Так, билигин буоллаҕына, билигин буолла биһи өссө манныыбыт. Соччутуга хатана ийэ баны. Паатаҕа турбакка тоҕо эмиэ атаака барда. Уруум быдьаары дьэ. Астыммыт аҕай. Табый баһаалта, табый баһаалта, табый сү, баһаалта, табый! Чума! Короче, в атаку барыахха наада. Ну, у нас как бы тяж, ол иһин баччараахтан дьигинэ, дьигинэ наһаа жесткайдык табыһыахтаахпыт. Мин өлө бардым быһыылааҕа. Наһаа ыксаатым эмиэ. Гаман таппаппын дии ыраахтан. Чутка поближе кэллэхпинэ баар табыам диэммин. Онно эрэнэммин кэллим. Ээ, бу киһини таппаппын, ытыахпын да баҕарбаппын. Таах мээнэ. Снаряд параана. Лучше бу, во, лучше маннык. Аля, вали гадов! Вали актив! Оже 74 бараалар ханнар бар ду хаяду. Интернеккин ара мааматын тоҕо көрбөтү. Бу интернетке оҕоҕут оскуолатыгар иин бэлэмнэммэккэ бу күһүн буолла. Үөрэн кытаатыгы пакка манна оонньууллар. Интернетин араарын. Сүүһү. Эриллэҥҥи тиийэн! Мудак в натуре. Бля, сири духабын оҥорботум. Үс тыһыынча хаатыр хотя бы баар буолуо этэ буолла. Бу ёбур хаатыр эриллэҥҥи тиийэн. Тоҕо көлөһөлөөх гыммыттары, хытар кыныктарын биисиггэ. Лежащий. Барыма нахуй, миитте куотума сүһү. А, сука, блядь, ёбаный! А ты вали отсюда, герой хрена! Эти бастыгын кват. Ныр эриллең сатан кыды. Ойур быйга хатак таппакын ёбыры. А так мин, а так мин ёбурун ойнотохпун, миин табаллар. Даже бабаахыннан таппыттар, иккитэ таппыттар. Бабаах курдук точно уохтаан кэннэ. Э, үс тыһыынча түс түс. Буо сир духов пар. Уу, хата. Аа, били былайным тыылаабытым дии. Бу манан явно бааллар буолуохтаах диэн. Онно кимиэр таппыппыт. Хайара баҕайыны. Ньэбэриэ киирбиппин быһыылаах. Бу паргеттан иһин табахтааппын быһыылаах. Короче, үс тыһыынча түс түс Пердуха есть, можно поесть. Так. Эм... Билигин 5 тыһыынча гына атыахха наада аны. Үс тыһыынча 400 кыра иһин биир. Анык сервергэ бааргын эппэппин. Анык эрэ сервергэ баарбын. Уоскуй диэбит бурай. В смысле туохха уоскуйабыный? 200 200 лайк а, добиваем. Хата 11 үрбэт а. 11 аҥаар эрэ буолла что ли бириэмэбит? А чё так? Хм. Хаддар мия хаддар ханаабар түүн биир аҥаар иһин буолбут курдук дии олору. Короче, а, Леонид Сивцев, уруй кал дебит, уруй. Ибичалакин баттаан кэбис. А, Маус, Суперконь, Прогетта, Бабаха, ба... Мен Бабаха тэрин халлык надо, хэп, главное. 2, 5, 7, Т10, ага, Т30. Т30 уонна мерхтах. Дьоммут этирбиттэр. Т30 буоллаҕына, куттал диэн буоллаҕына, быкаабын тоҕо тутааһын. Он это может. Он это может. Это он, это он, настоящий бибигон. Диэбит Так, бу түтү бабатылар. Барбатыннар. Өйдөрдө бөден. Вот это НАТО. Я главное, моей юрисдикции это город. Куоракка үчүгэй надо. Куорат куораты кэһэттэхпинэ. Куораты кэһэттэхпинэ, куораты кэһэтэбин. Чао. Өскөтүн куораты кэһэттэхпинэ. Бомбезный буолар. Угу. Угу. Не да да. Эмиэ да кудук тихо тихо тихо. О, көстөн ылла ёлка доктор. Тахс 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 тахс. Өссө өссө тахс өссө тахс. Тыакка эмиэ кимиэрэ таппытым була явно. Итэн наар турааччылар, турааччылар, турааччылар. Итини это чуть көрө надо. Так. Угу. Теперь что? Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла. Қаны бұл? Он бұл кирилес бар дик. Көрі бұл. Манан ки бу жа кирен. Хата. Онно кирен аргылыы хинжалар быһыла. Ох, манан барбаппын куһаҕан. Ото куумули истини куддаратар буолбута иин диэбиттэр дии. Тоҥоруппатай. Э, оһох алдьатта ыннараҥын эми. Ээ, онно барсы дьиэ турар эбит. Дьиэни дьиэтэ Этиэххитин ыаллар дьиэлэрин дьитимэ иниҥҥит. Тыынхын таппатахпын былаайыннаан көрүө фулула сылдьар. Облом перелом. Переломный момент ол диэн буолар. Так, тыынхыны баас хииделииллэр. Мин манан бардахпына бар барыллыбат. Т10 2 5 7 2 5 7 Т10 иин кэлиҥҥит сэриилэһиҥҥит эһитинэ. Именно Хитлери уруон оҥостооробун кэлбитим эдьигинэ. Туораары чумо! Ээ, өлбүтэ бүттэ өлбүт киитэ туораары чумо диирдэ ообай да. Не-не-не, О. это не то, нифига, нет, нет, ты гонишь. Бабааханы бааската хотуппатым ити позор ди. Так, мин дьоннорум миэхэ чугаһааннара баһаалыста. Айдар дьоннорум дьикти бар салапай баатыга онча дьалла курдук. Так, супер кони ыталык суққа, ыталык суққа. А, где-то быйныко, хайдах буолла бу танкабыт. Тоқта бабааха биирдэ да биирдэ. Барыма. Буо. Так, бабааханы хайдары. Көрөн турар ынырык кусаҕан эти. Апааханы көрөн турар бабааха. Ким эрэ танкуйдан танкуйдуон надо. О, блин да көрөн турар. Уу, этим хайаанылла. Этим хамнаанылла. Не-не-не, А, я это не не то, темрить, а нифига, тут тебе- Нет, нет, ты гонишь. Именно рикошет теньера. Тут не попал индири именно хотя бы. Еще усат маска это такой дали. Рикошет, рикошет. Тайка. О! Где ты вообще увяз? Нас тут сейчас кончат. Фу! Лайки ставим за это. Айыы таҥара баар эбит. Байанай. Баар көрдүгүт да. Мне повезло больше всех. Лач! На, хавай, сука! Лач! Кушай яблочко, сука! Где ты вообще увяз? Нас тут сейчас кончат! Так, хотя бы үс аҥаар тыһыынча хайыхха надо. Хайдах О, ты 10. Тохто, тохто, көрдөрүөм, блядь! Каппартан мэйдэһэ диэннэр. Наат бараларым диили. Это, блядь, бар ебаный төбөҕүн ылар. Чуму баа төбөҕүн. Сука! Ох и вау те, шмонай лопатники, пацаны! Өллүм. Өлө атабын. Тебе вообще ура! Блядь, Нас тут бу сейчас 30 кончат! ата тоң хантан кэлэ алла. О, нет, блядь! Чего? Короче, полная фигня. Өллүм. По-моему, кто-то нас спасет. Опаньки! А тут ничего так расклад! Слышишь, ты в натуре меня напрягать начинаешь. Ху. Ху, блин. Иҥсэбэр. Оонньуу бүттэ диэммин ити ити кэлээхтээтим. Тохтоот. Меня помощник надо. Ты ты На, пойма турман эрэ, кэлин эрэ манна. Танкуйте ты 30. Чэ баһаас, еще Блядь, а ну томукту. Дьэ Шкода тобус-толору олохтоох дьон ебаный тураҕын бу инник. Биирдэ таҥкуйдаан малаа ити буолла дии. Убой бүттэ дьигинэ. Аа, маалспын ластилэр бытты сатанылар. Туох маннык сүөһү баа дьоннор түбэһэллэр миэхэ. Пришли и всосали! Ха-ха-ха! Ты 30, ты 30 өлүмэ ноко, манна кэл отой да таалаба. Өлүмэ диибин. Быкаам суоҕун ииттээстим акаары быһыылаахпын. Блин, я затупил. Арун уруну. Шкоданы, Шкода иин сүөһү диэтэ. Миин көрүмэ. Шкоданы өлөр. Шкода тыма, блядь, ытыма мин киһибин тыма. Чмо. А ну, чики-брики в дамке! Ожа хаарын манна умайбатаам туолларта тирсэ түшүө баатыккар мен толору лыхтаатыбит. Баһаа сахаалларын эрэ, үчүгэй оһос буолун эрэ. Бары үлэ алыҥ эрэ бан, интернеккит көтө аллын, хайа аллын. Оонньугутун оттора эһин. Я манан бүттүүп быһыла. Онно уруон биэрбэттэр бу. Я не успею. Движогум адьанаал бытаата. 2, 6, 8 читер буолар телепортациялаан мин тура баар буолаалары. Оччоҕуна арай. Блин, 2162 диэн Это детский урон для него. А, 3000 да Да. Это барахатамы видно, хаһан успейдир баки Так. Дьэ, үчүгэй хоттубут. Үс фраг баар. Ээ, былайымын көрүөххэ эрэ, а вдруг былайыным киирбит буоллун? Арай кимиэхэ эрэ? Э, хотя бары фулуойдар. Ити 2, 5, 7, Т10 активно биллиэтилэр буолла. Кинилэргэ жестко элбэх уруон хаайыам этэ. А, киирбит тигор иккитин. Э, ох, хыммыятым киирбэтэх. 262 этэ. Блин, үстүнче биир буолаалла. Үрдухам кыччааты үстүнче убутар ууна. Сарба печь. Зато 65% побед. Миэхэ буоллаҕына Т10 уонна 257 кэлиэхтээх. Ити полный рак. Полный рактар кэлэннэр маннык диэн холобура Например, а, плюсики в чате. Блин, плюсики в чате, пока, Понятно, плюсики в чате вот. Захан здесь всем конец. А, здорово. Это кто у нас такой добрый дед Хаттап? Здорово, Зохан здесь всем конец. Махтал дед Хаттап. Спасибо тебе, спасибо. Спасибо. Так, мин инне буолла тугустым дии. Давай, кыратык анализтыырга үөрэниэххэ оччоҕуна. Анализтарбын этиэм. Оччоҕуна буоллаҕына ону кытта бэйэбэр эмиэ опытлыам. Мин тугум диэн тоҕо аҕыйах уруоннаахпыный диэн. Бу маус кэлбэтэ, во-первых. Во-вторых, буоллаҕына Т10 уонна 257 это абсолютные никто, не люди диэбит курдук оонньуур дьоннор, һэп. Балар кэлиэхтээтилэр. Оччоҕо бу балары буоллаҕа мин мин үчүгэй баатык барабааннарбын биэри-биэриэм баларынан ырыктык аһыахтаатым. Бу уже бэйэтэ 4000 урон сылдьар почти иһэ. Маус эмиэ жирный разгильдяй эти ханнары атын сиргэ турда. Вообще миэхэ кэлбэтэ даҕаны диэххэ сөп. Ол оннугар миин күнү быһа бу куттуу турда бу бабаака. Бабаака лучше Маус сиригэр дуу бу 257 ханнар база диэки турбут эти. Онно турбут эбит оллар мне было бы намного комфортнее играть. Мин оччоҕуна давкалаан бараммын кимэр өлөрөн бараммын хайыа этим. Суперконь эмиэ башнятын турда. Ол иһин бу мауһум Т10 уонна 257 миэнэ как төһө да рак буолбуттарын иһин как противники мне жестко не дали поиграть. Не дали поиграть пода. Дамаакпар мэһэйдээтилэр. Дамаак саайарбар бэрсибэтилэр. Если бы мин дьоннорум 2.5 уонна Т10 эбитэ буоллар, уонна бу ВЗ-55-ка өстөөх олорор эбит буоллар, мин дьоннорум киниэхэ бараннар специально өлүө этилэр. Это как всегда, меним курдук хайабата. Ол иһин тутатыны. Билигин буолла хайдах гынабыт идея. Билигин анализпын кэпсиэм хэп. Короче, манна таххабын. Маны бу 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 ааһын иһэрбитигэр буолла мин кими тутуохпун хэби Яганы тутуохпун хэп баҕар. Яга каары буоллаҕына. Или 703 705 тутуохпун хэп. Ну или супер конь эме бытаан. ВЗ, ну потом папа пола ВЗ успейдан ааһыан сөп. ВЗ 55, мне кажется. Или он вообще в центре будет играть. Главное мантан тэринэн таххыппын надо. Бу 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 манна турар пытыларга киирэн биэриэхпин надо. Аһара иннигэр барды барды даҕаны уже бүттэ мы прощай. Бабака суох, но есть яга. И у нас туохпут суох огнетушительбит. Это опасно. Ол аата соответственно мин билигин манан таххабын, манан таххан бараммын чөй баатык ааһан дьоннортон икки снаряд биэриэхпин наада. Бу киһини биирдэ табын, мээнэ хардыгаппыт входной билетин төлүөхтээх, билет в кинотеатр диэбит курдук, эбэһээт төлүөн наада. Уонна маннык свет биэрэбит, көрөн эрэ. Бу, бу светтаатыбыт, аха Type 61 көрдүбүт. Истирини көрөбүт, кини миин таппат, мин кини табабын, ол биллэн турар. Тоҕо диэтэххэ мин зохаммын, кини зохан буотах. Ему не повезло, что он не родился Зоханом. То, так что это самое. Кэһэйдиҥ, кэһэйдин. Бүттэ. Уонна бу уонна перманентный светка тутан турабыт. Истри миин ытар гама хотуппат. Тоҕо диэтэххинэ тоҕо, тоҕо диэтэххинэ кини Зохан буотах. Истриге метаққыбыт. А Прогетта 66 это уже опасно. Это уже знак. Уша истри астын диэбит курдук буолла. Биһи табабыт, тоҕо диэтэххинэ тоҕо, тоҕо диэтэххинэ биһиги зохаммыт олейин. 2000 урону уже биэрдибит, 2000 урон баар оччоҕуна биһиэхэ что? Все значит хо хорошо. Хапта. Үөрэбит, прогетта на ардабыт, Е3-ге успейдыһытыахпытын сөп. Но Е3 бүгүн кэлэн түргэн баатыгайны буолбут, билбэтим туҥары буолбут. Короче, что-то пошло не так, движок у него зашибись буолбут, короче. Так, теперь сразу бириэмэни бараабат курдук бу дьоннорго бараммыт мэһэйдэһэбит. Мэһэй-таһай буолабыт. Центрга ким кинилэргэ ким да суох буоллаҕына мин ааһыахпын сөп гынан баран яга баар. Ол иһин бу яганы маннык гынан сырдатабыт, көрөбүт, аадьа спокойно ытабыт, ыксаабаппыт. Суох наада. Яга токуйдуу ким ытта, ким ытта диир. Ол бириэмэ биһи пока-пока диибит. Кини хаһан токуйдан хай ким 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 баар ким баар ким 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 дии олорор буолуохтаах. Ол биримэ биһи бараалыбыт. Кини кытта ону мин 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 ин дии олорбаккыт. Не надо говорить врагам свои это. Анааҕытын этиэхтаахпыт хаһан Ким ытта ким ытта ким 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 мин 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 ин дии турбаккыт. Оннук гынан биэрээххаат. Артаа кэлэн сүүскүтүн баллаччы саайын биэрэр оннукка. Так, маны успейдаан ааһыахтаахпыт спокойно. Это биир урун лыккаап гынан баран килинэ таппаттар то. О-хо-хо-хо! Чэ ничего. Зато бу биһи үчүгэй позиция барабыт. Бу мантан мин кинилэргэ уже как бы Так, Е3 пыта дигинэ мин биир рум биэриэхпин сөп этэ. Бу дьоннорум тоҕо чугаһаабаттар диэн боппуруоска үөскээтим, үөскээтэ. Бу дьонум кыратык светтаан биэриэхтэрин наада. Кинилэр көрбөт кэмнэригэр мин кинилэргэ урон биэрэрбэр наоборот көмөлөһө кэлбитим, ону бу дьоннорум көмөлөспөттөр, акаарылар эбит, короче. Это хотя кинилэр кинилэри ким держит этот? Мин маны такыр кыам суох, Е3 спокойно ылар миигин. Прогетта өссө Эй, Е3 бүгэллэ. Үчүгэй. Бу парагетта хуабыт олар етерин спокойно ылабын мин дигинэ. Свет бириҥити баһаалыста. Мин билиэхпин баҕарабын. Турар эбит. Тураахтыыр. Бычара, ты труп, ты Кини үс понял? аҥаар күн дииттэр Во илин мудак в натуре. урон биэрэргэ успейдыбын. Это однозначно иккиспин. Еще немножечко надо было свестись, но стример тупой. Ол иһин хайаабатым. Наһаа киирэн биэрбэтим. Билигин етири бу два прогетта хуоҕа бүтүоллар мин манна үчүгэй баары былааһы ылара эппин дигинэ. Биирдэ та Чэ таххан барабааммытын биэрээбит. Хайда гыныахпытый? Ма, ат, биир, Амбец вам, падлы! икки, биэрэбит. Лови пилюлю, Арта ытар фраер. быа буолла конечно. Арта көрөн ман турбат. Чэ буоллун. Как-то так артаттан аллыбыппыт да. Зато э, минималка бар, 4 тыһыынча урон бар. Билигин суперконь миигин өлөрө кыаҕа суох. Кини ньирбэйдии сылдьар. Ньирбэйдии сылдьар үлэһин миигин ылар кыаҕа суох. Мин кини буоллаҕа маннык гынабын, албынныыбын. Мин куоппута буолабын. Маннык гынаат, көрсөҕүт уонна буоллаҕына мэ диир сөп да. Баста өлөрбөккүт сразу. Уонна маннык туох ууруктаах. Вали, петуша! Сразу өлөрбөккүт, живчик буолар. Бостарын аҕалыан надо, бостарын. Театр живчик диэн буолар, понимаете, да? Никуда надо. Токкуйдаан барыта уот учет. Маны таккаат, таккан бараҥҥыт на, ытаҕыт. Не, ну я не понял. Мэ, ытаҕыт. Уонна буоллаҕына өлүөхтээххит. 5000 урон бар, өлүөххэ сөп диэбит курдук. Блин, гынан баран өлүөхтээтим эдьигинэ, тоҕо өллүм мин? Хм, аналитика. Е3-га буоллаҕына мин Аа, бастаан хотуп тохтара? Хата кынным. Е3-ге таккамман бастаан хотуппатым да. Мин былааным инник буота этэ. Чүөҕүс былааннаатым эдигинэ. Хаһый 4900 урон. Чэ 5000 урон. Бу танкаҕа это что? Это мало. Хотя бы хетта 8000 урон хайыкка наада этэ бу бойга. Тоҕо диэтэххин супер кони ылыахта этим дигинэ. Бастатан туран хотуппатым. Супер кони ылан бараммын бу Е3-га уонна ким эрэ баар этэ. Уонна прогетта баар этэ. Бу супер кони чуобааты гылаахта этим манна. Онтон кэллэртэ таххам манна прогеттаны уонна Е3-ни чуй баатык быһыт тыртытытаахпын сөп этэ. Но эсэринэн тоҕо диэтэххинэ арта миэхэ үлэлии турбута. Бу артаалара эрэхтээтэ. Потом Потом уже бу, бу ыстылар кэлбиттэрин кэнтэн бу яганы сүөттүүр кэмнэригэр яга бу диэки хайан турар буолар. Ол бириэмэҕэ мин бу, бу мантан кырдьан бараммын яга маннык көрөн турар кэмигэр баран бараммын маннык кэлэ алыктаатым сразу. Это наһаа да маннык буол маннык сразу. Оччоҕуна я бы мог 7000 хотя бы 7000 буру бу бойга хаайыктаатым. Ону мин буруйум диэн ыксаан хааллым. Ити иэтириигэ инник аһары... Ой, иэтириини бастаан хотуппатым быһылаах да? Хайдах ту? Иэтириини дьигинэ ылыахтаа этим ээ. Даҥ! Икки күндэ даҥ. Ити супер коня хатаан ылбатым. Ити хайдаар сыыһа тээстим. То ли моя вина, то ли вина кого-то, я не знаю, но что-то пошло не так. Буолла. Етири хайыппытыҥ буоллар, ну етирини. Ото супер кони ми хайыппытым буоллар хайыахтаатым. Итиннэ эмиэ туох этэй? Супер кони ми хотуппутум эбит буоллар етирини уонна прогеттаны кэннилэриттэн таххахтаатым буоллар. Мин былааным оннук этэ. Ону ити хатаан хотуппатым. Ити супер конига хатаммата уонна иккиспэр буола етиригим хатаммата. Чэ буоллун, что-то пошло не так, но все-таки аны но все-таки иһин биир бой көрдөрдүбүт, нормально оҥордубут. Бугурду буолуохтаах. Бой диэн. Минимальный бой диэн. 5000 урон. Кэтэһиэххэ. Так, шаф футур үһэ той. А, Ленин памятник курдук турар. Я Гэндальф индия таах буолах. Э, ох. Туора король лев тугубуттуман таккан баран. Индия курдук. Симба индия курдук оҕотун кытта таккааргын быһылаах шарфуту. Онтугута баара это не король лев. Это World of Tanks. Диэбит курдук тэнц. Танкс тему, тэнц тему. Нас тут сейчас кончат! Ребят. Короче, ему не, не повезло. Как-то так. Чүй бабой буолуҕун өллүм. Но... Имбай ПТВЗ диэбиттэр, аха. Так, жестко бартын билэр эбиккинэ диэбиттэр ханна сибик аха уруй эккал үчүгэй буолда. Лайк ставим, ханна 208 лайк буолбут. Аат. Лайктаан иһин оччоҕуна хороших боев будет. Билигин ыһылла иликпин эмиэ ити курдук аны үчүгдүк барыам эрэ. Ити вне стрим оонньуурум курдук оонньоотум ити. Аналитикалаан. Арыл эһитинэ арылдьыта сатаабаккабын. Просто маннык чисто профессиональной с точки зрения көрөммүн оонньоотум. Ити стрим суох буоллаах инник оонньуубун наар. Гама испэр таспар хаҥарбаккабын. Испэр инник токуйдугун. Ту-ту-ту-ту программам блин. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Блин, ити супер коня. Хайдах хотуппатым эбит буоллар ити ханна ырыттым дип. Билин көрүөхпүтэр вылдыгы түбэ хаалла быһалаахта. Чүй бааты кининэн кэлбитэ дьигинэ супер конь. Мин бэйэм ыксааллым да хайдахты. Не хайаабытым эбит буоллар да таалаба киирэн. Могли даже 8 тысяч дать. Арем бой. Шар футур дьэ өр да маннык турара буолуо. Захваттаһын, чэ бараха тааман сыбыс сменнан. Бля, бириэмэ барааннар. Кини сырдык кэрэ нарын мичээрэ Кини миэхэ олоҕум кэскилэ буолар Эн истии дуу сүрэҕим тэби Хаскадылы аларагун? Тохтоо, блин, көрүө. Бля, пиздец раки. Көрү 103 46% побед. Хүлбэ 5 Буын 8 512 уонна база да ылыан баҕарбат. Көрү бу. Итинник дьоннор. Табаҕан дэм бу. Так, көрүөххэ эрэ. М, Ити дьоннорбут кэһэйдилэр акаарылы. Феска 92, 50 рубчика выппыт хаскыллы олороҕун диэбит. Хаскыллы олорбун билбэппин, махтал. Бэтим, көрүөхпүт. От лайков зависит. От... Эм, от всего зависит. Во, 103, молодец, нахуй. Ну 103 молодец, 46% побед, конечно, без тынча. Да хотя меня и не тахататым. Хотя ыллы Бу өссө акаары бит олар башы шар футуру. Хакаты бабаханнан шар футуру өлөрө барыятык каби. Бу пытан бабаханнан. Это каким надо быть таким дауном, чтобы Ол аата ити киһи артааннан оонньоотоҕуна иһин биир туох диэбит курдук. Артааннан оонньуур үһэ артаата били били бытаан артаа холобура конин диэбит курдук да. Конгүөр ГК холобура онон оонньуулар уонна бүтэһиккэ холоро баччаах тыыннаах хаалар һэ. Например. Те или шар футур ча буоллун шар футур хаалар ону кини захваттыан эп ону эл захваттааппын миэхэ фраг надо. Так баран шар футуру өлөрбүт киирин оннука каартык барда. Көрүөххэ этиги. Так, я в топе один. Ага. Ну, конечно. Я же жест, жесткий. Көрүөххэ туу. Абаахана. Тыынчы сүһү сүһү. Ну вот тупой человек түрдэттэ бырыанна. Бля, пиздец. Ол енді шар футуру өлөрө барар буолла. Акаары быһылаах. Инник мозгалаах дьин хаан да онньуга хайдыбат бу киһи. Бу үйэтин тухары маннык олоруа. Уон сылын эмиэ маннык же олорор буолуо. Шапал шалапай. Сырай диэн. Так. Сердухабытын 3 100 гынныбыт. 3 106. Үс аҥаарын оҥоруохтаахпыт. 18 бойга. 18 бойга 3 100 диэн это хорошо или плохо? Ну это нормально. Так, дьара бардыбыт эрэ. Погнали еще. Это кто, кто? Уора бар да? Бар, үчүгэй. Песка улахан махтал, спасибо тебе, спасибо. Санаа тыытар дьоннор уосана. Игетеллер. Инлер уохтар бит олар башы стрим биди час бут. Инник аналитикалаан онньо. Ага. Так. Билигин балаана Ласвиль. Карта Ласвиль. Так, ханна этэй? Ага. Үс артаа баар. Ол аата буоллаҕына мин манна барбаппын. Бу манна гиблое место. Биннэ барабын, артаа аһылыга буолабын диэбит курдук. Итиннэ бааса барыахтаахыт. Үс артаа бар буоллаҕына. Лаппа каары буоллаххытына барыаххытын сөп. Кырамбаагыннара манан кэлиэхтэрин сөп. Гынан баран имея у нас три арты кинилэр вряд ли иһинэн кэлэллэр буолуо. Маус явно куоракка кэлэр или он даже будет стоять тут. Прогетта Леопард биллибэт. 277 вызов вызов вызовлар бөхтөрү икки вызовлаахтар эбит. Е4 бар уонна ыстыба. О, блин, ханна да барыахпын баҕарбаппын дьиэһин эттэхпинэ. Начинаем херячить, Куоракка да когда сам бардахпытына скажу. куораппытын да быдьатаайахпытын сөп. Чэ буоллун куоракка барабыт. Тоҕо диэтэххинэ 60 тупа барда, кран барда, 277 барда. Үс артааҕа бу манна хотя бы просто туруохтарын наада. Балар киирэ сатыахтарын наада. Ону киирэллэрэ буолуо дуу хайдах да билбэтим. Чэ ничего, кран уонна пазик биһиэхэ молодцы үчүгэй дьоннор эп. Маус кытыыга барды. Бу жиртирестер онно бардылар. Вызылар явно куоракка кэлэллэр. Ол биллэр дьыала. 2.77 көстүбэтэ. 2.77 улаата эмиэ однозначно манна кэлэн иһэр. О, дьэ көстө буолла дии. Тоҕо маннык светтыыллар эбит уоллар миигин. Баһаалыста табыллым эрэ. Вот, арта ытта да. Үттэ мин аны. Ага. Арта атта ханна ытта мин миигин миигин инник артаанынан таппакы таппакы буолуо. Бэй тохтооҥ. Так, манта тыктарын сөп дии. Ага. Көрдүлэр диһиннэ. Так, это получается эти лиска, э, эти лиска буолбакка. Ити кустарникка бааллар быһылаах олаата. Так, 2.77 эмиэ көстүбэтэ. Манна кэлэр, вызылар кэлэр. Вызылар сирэхтээхтэр отой. Икки вызы таҕыста мен икки тыһыынча олоҕум суох уже бүттэ. Бастаан буоллаҕына хайыахха, бу куоракка иһэрилэстиннэр. Бастаан көрүөххэ бэрэбиэккэлиэххэ. Бу ёбурбут свет светтари хайдары гына чуму, блин. Куоракка кэлимэрий нако. Бля, пиздец. Так, ыстыбы онно баар эбит, хэп. Бу турар ёбур. Бу светти турар эбит. Так, 268, ыт. Ыт ёбуры, ыт. Ыт тиибинэ ёбуры. Так, манан кэлэн иһэр. Сатана, таппаппын буолла ини. А ты мели, как Так, работа над петушар в ошибками. натуре. Артатор билигин. Работа над ошибками диэн инник таппатын иккискэр бэһэт табыктааххын. Онну кымматаххына үс күнү быһаабаккын. Кэргэгэр ийэ таҕан үс күн мииһин аһаппаккын, аһылык буһарбаккын. Тоҕо диэтэххэ мин таппатым. Иккитэ таппатым. Ылтыны, ол иһин мин айыыбын дии. Үс күн голодовкалыыбын дии. Оччо табар буолаҕын. Мин оннук гына сылдьыбытым, ол иһин таптым иккис таһыма. Үс күнү быһаабакка сылдьар эрэйдээх баҕайы. Поверьте мне на слово. Олейн табыаххытын наада иккиси сыһыыта. Так, билигин манан бардылар. Үчүгэй. Вызов онно тураллар. Короче, кинилэргэ по хп биһи хотторон иһэбит. Ыксы охпутун надо. Главное не терять хп. Как бы. Каранбагын куотта. 2.77 ВЗ фуловайдар. Блин, Каранбагын аһара куотта дии. Мин да барарым наадата суох курдук. Ваша баазаҕа да турун аһыахха сөп курдук мин көрдөхпүнэ. Оннук гыныахха наада быһыылааҕа. Жесткий слив дии. Все, все равно. Куораты ылар кыаҕым уох Каранбагыным көмөлөспөт. 60 тп ити дьиэҕэ тоҕо тугуна барбытый? Ити дьиэҕэ 60 тп турар буоллаҕына это итиннэ тугу да гыммат итиги. Блин, аны манна бардахпына артаалар миигин сииллэр, онтугата куһаҕан. Так, кимир көрдөрөр дүйүөбүл манна? Көрүөххэ. Кимир көһүн эрэ, ханнык эрэ шалапай. Хайа көстүбэт да ким даҕаны. Хватайте маслины, суки! Братана клюнула! Ах ты сука, хардыны көстүбэккиний, блядь, ыт, ай, ебаный биир вызов манна турар ди. Көстүбэт онно бу ким турубайды? Ылыңар, уберите этот труп. 60 тп кел. Карамбагын кэллэ, молодец. Только артатор билим Бля, көстүбэт быт эти вызов, мигил мигин ыппыт вызов. О, артаҕа ровно турабыт. Е4 уонна. О, арта атта. Смешно прям не могу. Да я тебя сейчас в бушлат деревянный одену, сука! Артаалар тэһирдэригэр турбут куһама. Ата биһэр тааларбыт. Уохтар эбитэ. На, козлина! Ага, Е4 барда уонна Ты өллүм. терпение мое испытываешь? Ити мин сыыстардым. Йо, 60 тыпа ата туох тутуха туох паки. Тугум бүттэ дии, снарядым бүттэ дии. Е4 ыттаным билигин миин. Не бойся, мы тебя Ай да. Робын хэрбитим курдук. Икки вызы таҕыста, икки тыһыынча олоҕун суох буолар диэн. Ити биир вызы нырты көстүбэт этэ. Тоҕо инник көстүбэтэй да? Чё за блядь? Бу дьиэ кэнниттэн маныаҕа хас метриний? Көстүөхтээх буолла дии. Туо аһайый да ёбанай. Оччо слепой киһи олорорду. Ыраах по дистанция что ли? Бу туора Прохоровка курдук. Бу мантан, бу дьиэттэн тохтор бу. Мин манан таххыбытым һэ. Бу манна турабын кини мантан тыалаата. Бу мантан уонна көстүбэт сука. Чүрдүм метр, хас метр тохтор манна. Кимер киһини хаамтарбыт киһи баар дума тук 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 тук. Где-то 40-50 метров. Көстүөхтээх буолла дии. Или мантан ытта дуу. Так биһиэхэ буоллаҕына сыыстарбыппыт диэн 60 тыппыт башы тугу гыммата блядь манна кэлэн ман бу тоҕо бу дьиэҕэ кэлэ сатаата кини долбоёб биллэр буоллар алтон биир тыһыынча буойдаах сука алтон биир тыһыынча буойу быа тугун айдьыбыт утуйаппыт хайаабыт кини активно биһигини кытта манна кэлиэхтээтэ 60 тп Бу манан. Кырымбаагын даҕаны сымыйанан мөҕүттүбүтэ буолуллар бile хайардаабыт ити сүөһү. Мин кэлбиппин билэн баран мин кэннибиттэн дьиэтэ буолла. Оччоҕуна биһи үчүгэй баатык ким холобура миигин вызы бу, бу вызы мантан ду мантан ду ыппыт вызыны хаддар гына хотя бы кыра кран да көрүөн эбэтэ буолла. Бу 60 тп мин өлбүт сирбин билэр уонна мин өлбүт сирбин бараалла. Бу манна блядь Йобур сүһүк гандон бараабыта манна Е4 турар. Е4 мантан пиздец көрүн турда. Аны артаалар таллар маннык. Мих зажали, короче, одним словом. Не надо. Мин банна төннө алыхтаатым. Башы да таалаба туруктаатым. Оччоҕуна хотя бы 5000 6000 урона мог бы делать. Уонна зато хотторобут. Хоторго шанс суох буолар гынан баран просто зато дамаг. Мин сир дуухаан ньугуна тоҕо мин иннигэр бара сатаабытым буоллар итиннэ ыһыстардым. Башы сири дууха оҥорор буоллаххытына баапчык бой бой бүтэһигэр ыла тыыннаах буолуохха наада даттаалаба киирбэккэ баша ханна да бардыннар да кэллиннэр даҕаны Тоҕо диэтэххинэ, тем более вызылар бааллар. Мин вызыллартан сразу эрэҕэ тиийбитим. Икки вызы таҕыста да иэдэйэбин диэн. Уонна икки вызыларга тиийэн кэллим оруобуна. Это было грубой ошибкой. Ылтыбыт уонна куһаҕан эбэт. Көрдөрбөтө дии. Биир вызыны билэр этим манна баарын. Та иккис вызыны ниндзя тигитти диэтэ. Атаан өйдөөбөт. Баччааҥҥа я в шоке олоробун чэйин эттэххинэ. Адени көстүбэтий диэти чуп-чугастан. Нихуя себе. Туора ысты ду, ылты ду, блядь. Туора ынырык маскировкалаах ду. Это же тяж! Хадыр көстүбэтэ эбит буолла. То ли читер. Иччи чугастан бас көстүөхтээх бу. Ладно, если бы это был борщ. СТР В-103 диэбит курдук. Но это тяж! Иккитэ өттө уонна ваша көстүбэтэ чүпчүгастан 5 метреттен ытан баран. Төһө да куус паар буолбутун да иһин. Так. Ну, Не барах. мандражой, пацаны. Я вот. Чэ ничего. Уну биһи артааларбыт баша ыраас үлэ аллар хайдахту. Артаа ытта да ыппата эбит биһи манна ыртахпытына. Гынан машин сят типа аһары ити баас наһаа ди. И специально манна дьиэ кэннигэр баран аруубуна турунээсты. Манна дьиэ кэннэ ханна таккай иннигэр да барбат кэннигэр да барбат. Адинник аһаҕас сиргэ таххан биэриэххэ сөп эбит буолла сатаан өйдөөбүт. Бу манан кэлиэхтээх буол, хим кытыытынан кэлиэхтээх буол. 60 тыппыбыт инник биитник тыкас сибит эбит буоллар уонна кыраан сүөһү билэт мөҕүттүбэккэ нормально тэҥҥэ диспит эбит буоллар Мы могли их убрать, потом хаддар кэлэммит Е4 уонна ёбурбут вообще ни о чем. Ёбур вообще туду гыммата. Блядь, эти биһиги кэннибит кэннибэр сылдьар вообще. Е4 холбура кэннибиттэн сайтылыы турбута ынырык абаккалаах этэ. Кыраһан сүүһүмэ оттон мэ буолар онно тыһыынча түһүү хаайбыт. Биир вызовы тыһыынчаны хаайбыт. Мин бу киһини көрүөхпүн баҕарабын. 60 ТП. Истиэмигэр тыһыынчаҕа сүүс дууһата. Бля. Ол хараҕым ыдьааргын да көрбөппүн маннык статистиканы. Так, тохтоо. Ёбуру көрүөххэ эрэ. Ну вот, 48. Түрден аҕыс проценнаайын дьоннор оҕо сэнэ мин мин тугу өйдөөппүн дьэ дьоннорго тугу өйдөөппүн рактар тоҕо эһэп крутой рактар холобура это рактар эти рактар тоҕо ылтыннан оонньууллар эбит буоллар оннооҕор мин эп выше среднего оонньуур киһи ылтынна хатаан оонньооппун дии билинэбин мин ону баша хатаан оонньооппун мне сложно. Онто түрдэ, онто түрдэ, этте түрдэ нал бирин начунар тоҕалтын оҥороллор барсы. Для чего? Для нагиба дии буолаххына мин нагибтаабаттар. Бу статистар ылтынан чок көнньүллэр билэбин. Кинилэр ылтыллар да бүттэ иирээкилэр барсы. Они вообще маннык эппиккэ олору биэстии, хэттэлии, уонду да тыһынчуурун хайыктарын деп. Кинилэр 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 ощущениелары үчүгэй баа. Хатыыллара бэрт. У Озгузахан. Yep. Аа Уозгуй зохан диэбит. Аха махта. Уоскуй диэмэн, уоскуй диэтэххитинэ мин тохтоо мин мин быһаара сатыы олоробун дии. Уоскуй диэн диэмэҥ ити уоскуй диэтэххитинэ наоборот ньиэрбэбэр киирээтин диэтэххитинэ. Ньирбэйдээн ким барабын. Уоскуй диэтэхтэринэ өссө наоборот өрө барабын. Уоскутума. Көрүҥ көннөрү просто. Махтал а так за донат. Дьэ баар дыыһаастын. Мин тугун аргынным этэ. Аҕыс сыалай биэс. Ээ? Арай мин маны ыламмын Из всех комплектаций диэн, аха. Маны ылабын хэп холобура. Уонна манна олордон биэрэбин бызыга. 200 буон. Э, хоқ, буон мунньукка ба. Манна бызыга специально тугу ылан биэриэхпит. 200 буоннан ото бу баар дии. Э, бу, бу кераны, кераны ньуаппын дик даҕаны. Демонтировать на склад. Угу. Так, бызыга буоллаҕына бу оннугар. Аны демонтировать диэххэ. Так, демонтировать на склад. Уничтожить дейт. Диэх киһибинэ яка Ага. Специальное диэбит. Ханна баарый ити крутойу? Угу. Маннык гынабыт. Чэ олохпутугар маны уларытан көрүөххэ. Э, олохпутун хайыахха чоо мантыкабыт мөлтүүр. Вентильбытыгар буоллаҕына ээ тылбычча тохто ИСМ хайыахха пока что ИСМ хынньанна. ИСМ бараххына аһанабын э. Аһанньатыах маабаппын. Эп, манна ИСМ-ҥэ буоллаҕына обычнай орто кэтэрдээдэхпит хадыгыныахпытый бараххаҥҥа. Чэ пока маны аһарат имбиирэн имбааҕын. Ты нет никого лучше тебя имбиир. Онно буоллаҕына маны демонтировать на склад. Уничтожить диэбэтэни. Аһаа. Гынабыт. Маннык гынан бараммыт. Баар сиирээки массыына оҥороннор эбитэ. Аҕыс сылай биэс аһа. Аман турдаҕын иһин биир аҕыс сылай биэс буолар да. Астаһыннаран көрүөххэ эрэ. Мин биир аҕыс сылай биэс аһа. Дьэ! Ваша машина, огонь! Зверь! Буолла. Так. Маннык гынабыт, маннык гынабыт. Бу хаһан бүтэҕит туохтуу балары отой. Так, үс тыһыынча биэһүнүс алта уон процент. Блин, хотя бы үс тыһыынча күүс сир духалааххыныхха наада. Ебойга нырк куһаны оонньоотум чэ. Фух, үчүгдүк ыһыллыбакка, спокойно, со спокойной душой бардыбыт. Бо. Танк заказов 50 рублей, Бурай. Если заказываете. А так я играю во что сам хочу. Диэбит курдук. Так, хайыкка. Манна бараммын буоллаҕына мауһу уонна естуону естуону подхваттыхха. Баһаас естуоларын ырык иирээки хэп. В смысле ынырык чумуу киһи. Бу чумуубаа киһи манан иин... Мээрдэхпин манан кэлиэ көрөөрүнэрэ. Есть то манна кэлиэхтээх миэхэ. Оччоҕуна миэхэ үчүгэй буола. Икки арта бар, правда, это плохо. Так, дьэ бу үчүгэй карта дьигинэ гынан баран икки арта миэхэ помеха. Валим уродов! Уонна ягодта хэрниэхпин наада. Яга, яга кэлиэн сөп. Так. Хевик, суперконь. Суперконь үөһэ таххыаҕа бу манан. Бу манан туруоҕа. Биллэн турар, баһаалыста миэхэ мэһэйдээмэн гриль хүтэ аҕалар бараал. Бараал, дьиэлээх айа интернеккин араар. Баша кимден аттыах миэхэ. Манна бэйэм оҕотох. 62 кеме бар батыһыма киһини. Небебе кииримэ. Дьэ. Быстрее. Ты чё, баклан, дефективный? Мгм. Ага, получили Чэ буоллун, терпилы? бастакы уруоммун кыратык суоткалыныахпын эҕэрдээри ыксааллым. Прошу меня простить. Тысячи извинений. Яга кэллэһиннэ это плохо. Яга кэлбитэ ити хаамай кутталлаах. Слышь, может, Ага, ты Яга дебил? ытта ытта. Мы его что? Она арта тыаҕа биһиннэ. Эрэнэн биир уон биэрэххэ Опасно эрэнэммит. На цыпочках. Ох, хаддар кутталлах ба. Хатыр зеленый ин диэти киһибит. Яга бутта яга. Ага. Аны башня бутун эмиэ хотутун хэпэ яга. Галдай тип буоллаҕына. Таҥкуйдаабаппыт хатаан. Так. Чэ яга иннэ турдун, туран өйүн буллун. Ягаҕа артаалар хайдах эрэ үлэлииллэр эбит оллар. Агама артааҕа маннык хуруйар туһата суох, тоҕо диэтэххинэ артааҕа ягаҕа үллээ диэтэххинэ диэн хуруйдаххына артаа наоборот лишь бы ягаҕа үллээбэтэх эрэ киһи диэн барыларыгар үлэлиэ гама ягаҕа эрэ буотах. Кинилэр таҥнары буораллар. Это чё, такой А, это мой прикол, косяк, типа, да? хаддар куһаматыттым. Оо, блин, хайдах. Хати илиим хаппал булас буолааллы ду хайдах ту. Аҕа аныгы тыалаатым дии. Тааппар киэтте кэллэ. Маус таҕысты. Биин суох диэн аатын. Ес тоҕо чөй батытаххын наада хаддаргына. Ол кэмҥэ эрэ тыалахпын. Яганы кытта түспаппыт. Бу өттүбүтүгэр куһаҕан хэп, пока что. Нифига Баһаас ты түчүдүк играть табы не умеешь. ябанай. Не бебе кииримэрий, туох иһин оттон үчүгэй баадык буону ол бэһээ кэйбээтин уктардын. Так, ладно, успокойся. Табый ебаный, хатыр биир урон табый, биир барабантан. Сучка. Туох иһин боновый хакейдируу? Боновый уктаххына бір таппап буолаалар иннигэ. Закон подлости. Бу яга хаатарма тоҕо манна кэлээбит аһай эбит оллар. Манна ду ханна ду ин туруоҕум. Мин яга буолбут оллар мааһу спокойно разбордуун. Ура им нахрен! Так, башням куддары Ыксаабаппыт пока. Так. Ыксаама. Тап үчүгүйдүк соткала. Во. Выноси бычье! Вот можешь же, когда ты это... Не ыксарская. Ити яга лүн надо, елка грамма. Хим бир яга. Мэһдиижер. Яга хуабит оллар иссим кэллэ. Вот это наслаждение. На, сука, яблочко! Братва! Да он нас не уважает! Валим его нахуй! Во, наконец-то Яга үллэ. Гриль, ты молодец. Эх, ох, ким ким өлөрдө. Ес, то ты молодец. Молодец, алялец, тополец, параллелец. Ну вот теперь можно и поесть. Ура нахрен! Начинаем нагибать. Не бойся, мы тебя резать не будем. В принципе, тут уже ничего, никакой сложности не будет. Только вот с артами, вот бугал, эти арта көрдүбүт. Смешно прям не Ага, арта могу. манта Не та мандражой, пацаны. Где-то тут арта. Ага, понятно. Так, билигин пока что временно бүтэ түһүөххэ наада. Бу дьоннор аһары куотаалыктара. Отой ханна Марска куоталлар дуу, ханна дуу. Аһара дьиэлиэхтэрэ. Чувствую, что так и будет. Бу, отой куотааллар. Так, пока он в оглушении, ытыалыкка хэп. Сарбапечи, motherfucking man. Табыйнако, баһаалыста көрдөһөбүн аттабыт. Артаат эрэ гынан куһаан ньаманнык туран. Чэ биирдэ хайаан бараммыт манан в атаку поедем. Ол бынны атыр, разводты атыр, көрдүүт да. Хитрые, хитрая тварь. Дьигиним маннык хотутобун ээ. Ха-ха, таппаппын гынан баран. О, молодцы. 13, 12, 11. Итtos, кытаат, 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 кытаат. Давкалаахпын наада гынан баран пока тохто. Сыгыратык. Не тормози, Блин, ну- брателло. Мы тут уже блин запарили. Вот, Лови ага, вот. актив! Все, теперь надо давить по ходу, а то урона не будет. Он именно хафлу выйдет, на крутой догонят, мне не надо. Так запрещено играть. Не надо слишком так круто играть. Булам-булам бигин этар. Угу. А я могу его танкануть просто. Он вот. Башку оторву, сука! Ага. Где ты вообще увяз? Нас тут О, сейчас сатана. Ща Ой, ой, нам пощупаем. тут даганы тоҕон Жмурам-то нигиттим. оно уже все без мазы. Так, теперь тактика называется... А... Грильга мэйдэн биэрбэккэбин. Блин, ну не надо было так. У них еще и фуловый гриль. Он АФК. Кто? Эго. Хватайте маслины, суки! Слушай, а я нервный. Че ты тут из себя рыбу корчишь? Угу. Грили дьай. Супер конь, өлөр. Ориен өлөттөрөҕүн инник союзниккыт. Где ты вообще увяз? Нас тут сейчас кончат! Вали, козлов! Кыратык аһатабыт. Как положено. Ити Ягы уһаабыт мы үчүгэй баатык оонньуохтаатыбыт дигинэ онон буойбут табыллыбата. Барытын Яга мэһэйдээстэ ити контригына турбута дигинэ. Мы могли дать тут 7000 спокойно биэриэхтээтибит. Хотя бы. Вроде без 1300 урон, но это мало. Ягатта куттан турдум. Кини галдай тип буоллаҕына мин башням куддары тоҕута таар. Буолуохтаах. Оннук аа. Тем более я не ИС-7. Вот, ИС-7 чуму диит даҕаны ИС-7 илиһин инникки үчүгэй. М Вот он, этот ублюдок держал меня. Он мааҕы хаста даҕаны хотуппатым елка. Бастыгы бастыгы тыылаһаннарым ынырык өлбөҕө хотуппатым, ону барытын хотуппутум туолла. Могли бы получше. Че ничего, үс тыһыынча сүүс алтыан сэттэ сердухабыт. Хүлбэ буойтан. Это уже показатель как бы. Үс тыһыынча сүүс алтыан хас диэтибит сердуха үс тыһыынча сүүс алтыан сэттэ. 65% побед. Это выше среднего. Үчүгэйдик оонньуур киһи диэн. Чумуларга маннык буолбат. Так, барабыт дальше. Угу, угу, угу. Бардыбыт. Дьыдым, здорово! Кибиче лайкым атта, бука баһаста кыттаат диэбит Дьулустаан Афанасьев уол бу крутой буолбуккун диэ бызылаҥҥын диэбиттэр. Аха, дьара маус суох киниэхэ. Мгм. Ускуйма диэбиттэр. бой диэни баттаабакка турар эппин. Улахан GTA сервер ханнык серверигэр оонньуур этигиний нормальный дуо? Ээ суох мин сервергэ кииримэн. Дьаабы. Эппэппин. Бля, мин баша бэйэм сервербар дьонно бааллар. Стримҥэ мэһэйдэһэллэр ол иһин. Стримҥэ мэһэйдэспэтэхтэрэ буолуо. А хотя астрал бери, мин я же не стримлю GTA. Разница диэбит курдук. Сервер элбэх дии. Лучше атын сервергэ оонньоон үчүгэй баа сервердэр бааллар. Majestic оонньуоххун сөп. Vinewood баар үчүгэй. Пора на дело, свети волыны! Элбэх. Любой сервергэ оонньуум. На свое усмотрение. Там много серверов. Так. Блин, балана ФВ 215, кран, Хевик. ВЗ-55, Бачат, К-63, Паттон, М60, Прогетта. Миэхэ бабаха кутталлаах, Биллэн турар. Ну, киһини ылаас бэтим да? Смешно прям не могу. А, блин, иннин диэки барбата бытты, ёлка, чэ буоллум. Блин, хотуппатым былтыны. Иди бар ди, тохто, аҕалдьыйбаппыт. Тара. Ну ты хитрый гад, а? Хайа ким да кэлбэт онно? Так, бабаха онон барбыт, һэ? Хуох ыксыы наада. Хотя тохтор онуко. Наһаа дьигэйдээн эрэллэр дии дьоннор. Табый, баһаалыста. Хайдах паный, да елки-моталки. Ты чем стреляешь, резиной или чё? Пиздец. Кита хотуппат. Закопаем вас, сучье! Ытан көрүөхтээтим. Ытан Смешно көрбөтүм. прям не могу. Пааттан чуп-чугас ытыалыыр уонна көстүбэт. Такканы баагыны быһыахха наада. Барахханы. Э, ох, өллүм. Урон быдьаар. Э, тохто, кини өллөҕүнэ миигин даф-дафка. Кэлиҥҥитий биирин пытын тоҕо эрэ буну армия турбут пытыла. Үс, икки, биир. Түгүн, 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 түгүн. Давай, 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 давай. Лач. Урою нах, сикельдявый! А ну, чики-брики в дамке! Туохтан сыйдын диэбиттэр. Аа бэһэ балыкты бар сылдьыбытым, онно дэлби дэлби ыдьаалпыт. Киэһэ хойукка сылдьыбыт. Там пикниктыы балыктыыр буолбут. Поэтому пришлось заболеть, как бы. Манна бүөлүн аабыт. Тымныйбыппын, короче. А может принять один урон и... Бля, таких сложняков я вообще Блядь, не да вы ебаный гандон! Сука! Э, бля, сатаммата, сука, блядь, ебаный. Нахуй таппатый, блядь! Батюлаган тугуды ебаный. Ай, твою... Пизда, бля. А, бля, здесь суковато. Абааты көрөбүн иһинник буоларым. Катын таппатыйды, блядь, 2 метр чугастан көстөн туран, хырыгы туран туран. Тыган да табыйкап, тыган илиигин таһаар баҕаалта пушкаҕыттан. Снаряд угума, блядь, снаряд угума ебаный. Снаряд оннугар илиигин ук. Илиигин атҕаммас сүүскэ тык хотя бы капитаны ее өлүөн Чтоб ему было это противно, маннык позордур курдук. Сүүскэ тыгаҕын онно ляалаҕын. Бля, хыстыан тураллар танкалар чуп-чугастык көстө тур. Пушкута эмиэ уппуһун уонна көрөм онто таппат, блядь. Хас сантиметр таппаккын, ебаный. Хотя бы капитан ойун такка махыргильян. Тьфу, индиан. Бүттэ, он өлө достойно, бля. Ытыалаһа сатыыр, сука, блядь. Туох им барабаҥын, икки снарядтан тугу да таппат, ебаный. Пизда. Лучше тахан тылынан үөҕүөтэ буолла, хотя бы достойно өлөр курдук. Ытыалыы атыыллар, сукалар, бля, хас киһи олорор иннэ, бля. Түөрт киһи олорор. Уонна таппаттар, аһайдар. Сучкалар. 100 метр уонна наоборот табыахтара, 900 метртэн иһин. Сүөһүлэр. Хата танка, танка пушкатын хайдах аҕыйах сантиметр турар тугу объеги хайдах таппаккыный? Башы хатан өйдөөппүн, сука, хайдах инник пааный ди, ебаный в рот. Сыыһытар хирин муох буолла ди, көрөн турар ди почти. Тыгын дии Блок тахсар да балык пикник киэнэ ээ уо таххыбат онно просто мээнэ барайдьып Устааҥҥа эмиэ бириэмэ баабар Ёбаный да. Бля, сердухам түһэрдэ ты, сука. Тыгар диэн ыарахан не так. Ты ствол кэлэр. Во, представляй, дан көрүҥ ствол кэлэр иһэ. Э танка эһиги танкисткыт ствол кэлэр иһэ. Ону эһириилэһэ тураҕыт. Ону стволтан абы өлөн эрэбит. Капитан, капитан, что нам делать диир. Эһи маннык чуп-чугастан көрөн тураҕыт. Улахан мас ствол кэлэр. Ду-ду-ду-ду-ду ствол кэлэн таххар маннык. Ону стволтан илии таххан кэллэ. Илии таххан маһитни ыламмаат. Таҥ гынан тыгар, тыгар, тыгар. Онтон өлөрөҕүт, конечно. Уонна били токуйдугут. Блядь, эти нихуя дьоннор кэлэн бардылар бля. Тыгаллар иин бытты уолтар. Бля, достойно өллөр иин диэбит курдук. Капитаннар таххан өссө хөрөйбүтүгэр силлиэ тыырыйын бытты, башня бытыгар хиллээ хиллээ буолар этэ. Бил туохтар этэ. Наводчиктарын илиитэ таххан баран, блядь, танкабытын тыгар бытты, ебаный. Индианнар абыры этилер буолла, хотя бы. Пиздец, блядь, хуйня бадьоннору кытта эрилэһэн блядь. Тыгаллар им бытты, өлөр гыннар. Бытты. Баартым бытты онно. А, баартым, а, блядь. Пушкаттан, бля, илии таххамаан, бля, танкабытын тыгар бытты. Нихуя, бля, оборзели нахуй. Индия курдук хотя бы страх наводигнали. Чё за народ нахуй? Это якуты, бля, пиздец, охуевшие люди нахуй. С ними надо решать проблему, Индия курдук хаетлер было хотя бы. Хотя бы тыгый диэн. Чэ уоллун икки тыһыынча күүс аҕуон аҕас быһын восемь. Бу бойга үчүгэй оонньообут эбит уолла. Үс тыһыынча үс сэттэ уон алта сирдуха сэттэ ойга. Чэ бардыбыт дальше. Блядь, тыкпак курдук. Таба хатаара баһаалыста, ёбаный. Ким олорор манна? Наводчигым капитан Бокуслав Дров... Дырбохлав. Бокуслав Дырбохлав. Сүүһү. Бокус... Ким диэн диэтибитий? Наводчиккытын, блядь, быардаан биэрэн эрэ, ёбаныйдар. Капитан Альберт Врабек кииннэбит курдук. Майор Венцеслав Ондрасек. Кондрацеп всех идереттен. Надротюпик Симон Саймон Сульц. Ииннэбит курдук. Бокуслав Дырбахлав ёбаный чөдүк наводчиктар, пожалуйста. Буйга. Ордон хаптыҥ да суох. Ити винтель лучше прицел саайын көрүөххүн. Ээ суох винтель наада буһин бүтүгүн хаайы. Э вот табар оттон оттон били просто ити бойга. ВБР тоже же жестко очень важную роль играет. Ханнык ханнык эрэ бойдарга ханнык эрэ күннэргэ отой таппат буолаалар при полном сведении танка. Ханнык эрэ бойдарга эн вообще кыллаабатахха даҕаны вообще отой суоткаламакка да таххына табаһыдьы буолар. Ону эн быһаарбаккын, ону ВБР бэйэтэ быһаарар. Бонньуга барыта от умение рук эрэ буолбатах. ВБР эмиэ быһаарар. Чего? Им хорошо. Эн холобура Сидят себе с 10 сыл мобилами, жестко танк командуют. 10 сыл танкаҕа жестко оонньообут буоллаххына уонна сыалы жестко табар буоллаххына ол аата бой аайы эн при полном сведении табаҕын диэн буолбатах. Иһин биир иһин биир бой через бой ханныыр кэм бир кэмнэргэ танкын таппат. Хайдахтык кыан уонна. Аны эн быһаарбаккын оонньуон Кунньа ба дьонноҥ бутта короче. Ол ол чааһыгар мөлтөх буонньу. Это вам не CSGO и не это не самые папки мотах. Отой выбор проклинай да полубапса выдохут. Он снаряд там би снаряды таптаккытны баһыба буолуо. Такое тоже бывает в этой игре. Это при полном сведении. Так, ылтылар хуохтар. Из дваны таххаммын туттарыта тыытаа да? Миэхэ көмөлөһүн эрэ кран, кран кэллэ, молодец. Кэмэнэ, собачка. Так, аны бу киһи кэлин иһэр куһаҕан баабыт гынан бар. Закопаем вас, сучье! Отпетушу нахрен, понял? Так, важную позицию сразу выбираем. Угу, молодец. Бу киһини чугаһатыман өлөрүҥ, өлөрүҥ, өлөрүҥ. Да хотя бы да өлөрүө. Можете его не трогать, а можете трогать. Можете не трогать, а можете трогать. Потрогать можете, хотите? Ага, экспонат. Мә, эн манна. Хана өлүүнү Да вы Өлө нас хатари, не өлө хатари. уважаете! Не бебе киримери. Валим его нахуй! Пустили быков на фарш. Өлө хатари не бебе киримери диэн ырханда. Рахтыбыт. Так, истрин ламын. А истри барбары чуму, блядь. Кики келлери диэн сатана. Беми бейди барда. Целить в оба! Баки бар. Ну, доставай водяру, Не өлүөхтаахын. помянем жмуров свежаки. Иттен өлүөхтаахын. Отрук зохана. Так, яганы атаан табын да. Ма! Слышь, Потом, потом. может ты дебил? Не может, а я дебил. Эпті. Бля, өлүмэҥ ити баһааста, өлүмэҥ ити. Hadi bu дьоннор иди өлүһөтүйэн. Да я тебя сейчас в О, бушлат нет, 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 деревянный отбой. одену, сука! Это же Кранваген. Знаменитый Поймал Кранваген. маслину. Ха-ха. Отбой ну-ка. А то иккистяны потават да. Тоин тупигинна. Человек тупенький, глупенький, да? Быһыла. На, козлина! Не мандражой, пацаны! Ай, да. Пришли, всосали! Ха-ха-ха-ха-ха! Так. Еще 2, 6, 8, да? Мин манна хаддар еще батык бараллар дигин, а? Мин атаан барыам да, мин явно тимиребин эбит да, барбаппын. Онно бараллар үһү хаддар гына. Эхо, мин явно тимиребин хинне. По-любому ытахалыгы болобун. Уруммут суох, тем более. Надо еще постараться. Хотя бы үс аҥаар түөрт тыһыынчаны хайыкка надо. Блин, опасно таҕыстым Амбец вам, падлы! Так. Ну еще хотя бы 5000 надо. Үс тыһыынча урон диэн баша урон да вот. Икки дағы үс тыһыынча урон хая. Боннюга. Казбоя. Так, мне нужен свет, светляк. Леопард кэлэн Это хорошо. Т-30 такы курдук буола гамма хитери барбат. Ага. Т-32 көрө да хатаама. Мин 268 булукпун баҕарабын. Леопард баһаастаҕа дәргенерин боллар шүба болу бит. Маннык барарым наадалаах туохту. Кутталлаах батык бардым. Уста 30 көрдөрдүлэр. Көстөр. Буо. Не, первый раз такого кончил. Соткаламмаккаттын бастыгыбын. Аля, вали гадов! Алламмын. Так, онда көстүбэт энибин. Өстөөхтаахпын. Так, кранвагым почти полный. Өссө 2, 3, 4, 5 урон хайар ки. Табан көрөбүн да маннык. Ну ты загадочный. Ай, да блин, табыы баһаалыста. Так, может вообще ол диэки бараалыхха наада буолуо. Ау, майман чмо! А, собака. Блин, тоҕо бараатаатым? Дьиҥинэ 30 турбута ээ, үчүгэй баатык. Мин мантан таххаммын хаайтылаар гыммытым. Мантан таххабын. Бу мантан үчүгэй баатык өссө үчүгэйдик көстүү диэммин онно бараар гыммытым. Би эрдэттэн барыахтаатым буолла. Мин тугун эми аппалаҥнаһына тохтооллум эбит буоллар 30 башнятын үрдүтүн табаһа тыһа тыйдьым. Тыган Бу кэтэспитим буоллар бу киһини үчүгэй баатык лайыктаатым. Тэ көрүөхпүт баҕар былаайын дуу туохтуура курдук ыппытым диэн баар онно. А вдруг? А хотя былаайын ыппатым дуу. Техтарынан обычно пиибе иһэн баран киирсэллэр устии гынаар эстейне Мин испэппин аргын испэппин доҕот. Четвер... Уже четвертый месяц я не пью. И не буду пить, наверное. Или в Новый год, эх. Испэппин маш. Вебкам чат для взрослых. Бу постоянно такка дии бу. Роликка такка кими баша элбэх баа стримердэргэ такка российскай стримердэргэ ми бля бу сатаналар хайдах кинник таккалларын хатаан өйдөөппүн. Хайдах испэт буолан, ну я занимаюсь спортом просто. Эрчиллэбин олиһин. Аа, түөрт тыһыынча. Эрчиллэр киһи испэт. М, Тэ иһэрдэхпэ, конечно, иһин биир эрчиллээччибин гынан баран. Эрчиллэҕин, онто күүһүрэҕин, онтон буоллаҕына аргылааһаҕын, аргылаатаххына ол ол же эрчиллибит күүскүн ылан төттөрү хайааһар. Лин биир формаҕа дьаат. А надо вообще бросать. То ну, у меня нету времени, Сергей. Айка өлөттөрө тыахха наада, иһиэххэ наада. Хаччы барыан наада, хайыан наада. Зачем? Бу айын ол иһин баша испэтим. Чуйба. Айны испэккэ тардым. Полный ЗОЖ. Хайын тем более шоулуур дьаабы. Туох өлбөҕө эбэппэ, туох диэххэ эбий. Заманчивость. Айын элбэх киһи аргылыыр үлүй. Үс тыһыынча сүүс уһэтте буолла сирдухабыт. Үс тыһыынча күүс гына хатыккача. Процент побед 6 бырыһын. 68% побед это хорошо, хорошо. Көр бу суол оонньоомун көр бу аҕыс бойтан алта тоҕоттум иккитэ эрэ хоттордум аҕыс бойтан. Бу суол оонньуу дьыбын хайдаҕай? Сирдухабыт үс тыһыынча күүс 71. Становой бәтү. Мин становой оҥорооччум Мин сиһим ыдьар кэскил. Сиһим жестко ыдьар. Короче, сиспин сиспинэн хити хити били били тугунан олоробун. Били найзынан. Баша испин үчүгдүк ханна эрэ массажистка көрдөрүнүөхпүн наада. Туохтаах сиспэр туох диэн буоларый? Били токуруйуу диэн били били туох диэн буолар сискэ били токуруйуу. Дьэ туоҕар диэн буолар били. Дьоҥҥо барытыгар баар. Искривление дуу туох диэн. Э туоҕар диэн баар бытты. Короче сиһин токур. То бар оннук. Били барыларын хистер иһин биир кырата токуруйуулаах буолар. Короче. Сколиоз, або-бо-бо, сколиоз, ага. Жим максималкам сүүс. Сүүс киилэ. Присед буоллаҕына Приседы эмиэ оҥорааччым оҕол сиспиттэн олус оҥорума диэбиттэрэ. Оҥорааччым гама чэпчэки яан оҥорааччым. Тоҕуһуонунан иһин. Ща набегут. Обычно я туохтугун жимныбын, гантели и так далее, и так далее, и так далее. А так эти становые я вам тоже не советую. Хэрхтах. Элбэх табаарыһым становайдаан баран истэрин. Быспыт табаарыстарым элбэхтэр. Вроде все хорошо курдук. Онон баран ханна эрэ кэмҥэ иһин бииттим. Хайалар да иһин Зачем? Надо быть аккуратнее. Становайдаабакка даҕаны тэсиллэллэр дьоннор. А так бары ким биир бары залга кэлбит дьоннор становайда сатыыллар. Эрээри становай опасный. Самый травма опасный. А ну-ка помацаем, кто у нас тут? Вот это, блин, басота попадается. Конкретная басота. Фу. Кушай яблочко, сука! Так, арта. Ким эрэтте дистырвыны? А, мантаттылар быһалаах. Өйдөөтүм аха. Здоровье важнее. Эчиллэр буоллаххытына хэрнэ эчиллиэххитинэ. Тем более ыйааһыннарына эчиллэр буоллаххытына. Барытын үчүгэйдик көрөн хайаан иһин. Хара күүскүтүнэн эмиэ эчиллэ сатыахха наада. Ага. Как-то так-то. Ёханый бабай, ну терпеть не могу отмороженный. Тут мин тоҕо 75 ыйыппаппын. Ха-ха, смешно прям не могу. На, сука, яблочко! Кычыктаҕына. Суперкоин хайдаҕара мэһэйдиигин ээ. 75 лаайах маарабын. Таҥкуйдуохха биирдэ маны бу киһини. Тоох мэһэйдээбэтэ. Бары Марина 75 эйигин ытыалыһа кэллэхпин куотаалар Выноси гынабын. бычье! Не, ну ты жмур реально тупой был по жизни. Ни запас, ни хрена. Майытыгар көннөргө үчүгэй көстө ох хана мен хаҥаска майытыгар көннөргө үчүгэй көстө быраап баар үһү. Ото ол номерин бар да аата хуола. Яха номері бар эбит ол үчүгэй баа буола эбит. Мин урут үчүгэй баа туохха сылдьыбытым массажка сылдьыбытым урут эмиэ кэлдьэрдэ һэ. Ону бии На, хавай, сука! Көрдүү таҕада курдук парабайдыырбын. Под башню. Отпетушу нахрен, понял? Так, ты 10. На, козлина! Так. Кэннилэ ыстыырбы. Кэннилэри өр кэтэһэбин да маннык. Э, ох, там кто-то есть эбит. Пока миин көрдүллэр даҕаны мин иэдэйэбин. Оо, дьэ иитtiэххэ. Подгорная 2 тиийэр диэбиттэр. Ол аата тугуй Подгорная 2 диэн? Что-то Подгорная 2? Я не знаю. Ок, көһүннэ. Хватайте маслины, суки! Ага, Ну ты лох, 268. брателло, так подставиться. Буркала Оо, на дьэ темечко иитти ииттибин залить тоҕо оба, таххабына, ща акаары набегу. Так, 268 көрөбүн. Так, өссө хотторукпутун сөп. Давайте бу бойга аҕыс тыһыынча хаайан көрөбүт да. У нас мы это можем, он без тыһыынча олохтоохтор, блин, пока что. Ыксаабакка ойнуохпут надо. Костоправтаан иһин бүтүөххэ. Мозгоправ надо в этой битве, меха. Так, бу, бу балар бараалар где буолла мин. Бэйэм манна турукпун сөбө. По идее, эти люди мне мешают. Тахмелама назад инде. Куттан буолха бараал иһибэн. Назад! Тин бэт нурлан хайар. Көр анньылыыр имбит сука. Пизда ебаная, блядь. Бүтэ хатаахтыыр ээ бараххан. Это что, такой прикол типа, да? Угу. Бля, людей беда Ну ты загадочный. Леопард. Так, хайабыт киһи, манан барааларым дуу? Центрынан. Пофиг диэн баран. Э, ох. Так, аны ким бар вафля бар эбит десе тохтоор аныко. 893 олохтоохпун сөп. Вафля бар, вафля буоллаҕына хэттиир биэн аайар. А так бабах это, конечно, зло. Леопард хомойуу бөҕөтө хомойдо, үөхсүү бөҕөтө үөҕүстэ. Я его понимаю. Но пошел он нафиг диэххэ сөп. Мошенник дьону гынаайа ити. Статистиката суох да суох киһи киниэхэ оонньуура даҕаны противопоказаннай. Маны ылааһыбыт түргэмаатык. Ну, доставай Аһын даҕаны водяру, тупигыныма. погоняем жмуров свеженьких. Вот бу Да кэлли я бу. тебя сейчас Көрдүбүт. пушла деревянный одену, сука! Кэм критический урон Не-не-не, товар был. это не то, Товар нифига, буоллахпыт. нет, нет, ты гонишь. Угу. Это хорошо. Гынан бамба баха тохтар. Умиатым. Есть то ытарыңа бит олды. Ща пощупаем, жмурам-то оно уже все без мазы. Бычара, ты труп! Мгм. Ты... Нет, не, ну пацаны, подождите, Ну ладно, я чисто не понял. Иккис это буолбут типа без музыка тыһынча была? Но аҕыс тыһыынчаны хаайыахпын баҕарбытым, но мечты не сбываются. Очень плохо. Он эти леопарды кытта куһаматык турдум. Ну, средуха бар, 5300 бар. Но я недоволен, Тимир. Это тыһыынча хотя бы. Айбытым өтө буолабыт. Бабахын түгіматы алды. Он эти вафлепазиги арычча сүйһеннен ылбакка. Эти, эти вафляны барабаамын барытын биэриэхтээтим. Оны тугуттум, сыыһаттым. Мгм. Тэп, 5300 сэп. Бу нинааҥы бойга хайдаҕай 5300. Бу нинааҥы бойга хай 3900 4 тыһыынча. Ол иннинээҥи бойга Париж, дьэ Париж дьэ куһаанте Руинбергка төһөн хаайпытый 5300. Ну вот. Так, сирдуухабыт 3 тыһыынча күүс буолла. Ити баар дии. Былааммытын оҥоро сылдьабыт. Так, сүүрбэ бойтан 70 70% побед. Средний опыт за бой 1019 даҕаны 3 тыһыынча күүс сирдуухан тута сылдьабыт. Это из 23 боев. Это хорошо. Награды 24.43. Это хорошо. Короче, нормально. Так. Когда я начал играть соло, у меня тоҕус бойтан сэттэ сэттэ хотуулаахпын, икки хотторуулаахпын. Дьиҥинэ сүүрбэ бой уонна. Хотя бы биир хотторуулук. Ай, когда жесткий, да? Если ты играешь соло, 20 бойтан биир эрэ хотторуулаах буолуохтаах. И то уһуох буолуохтаах. Чэ биоһун бойтан икки хотторуу диэн өйдүөххэ сөп. Иин дигинна айкы ары оннук имму. А так бын восемь үчүй онуһунан ньоп титак икки тыһынчаҕа сүүс биоһун биир. Уроммут үс аҥаар тыһынча. Сир духан тута хайтабыт. Это почти из десяти боев. Он с потом, блин, добивать давит. Ладно, погнали дальше. Конкретический урон буолбаккаҕын диэбит. Ага. Рангалаабаккын да бу нет, зачем? Мен ранги не играю. 250 лайков хайыбыт да, добивайдыбыт да доҕоттор. 16 лайк надо. Можем, да? Или не можем? Ранги я не люблю, ребят. Там нервотреп, и то-то, там отайда, бэп. Астымаппын инник туохтартан. Хотя боны можно было делать. Бон туһугар чонньуккайып гаман. Минуска бараҕын, туохха бараҕын. Статистика не влияет. Лучше статистикабын хайыхпын надо. Таһарыхпын надо. Өрө таһарыхпын надо. Мин вын 8 хотя бы 2 тыһынча гыныхпын надо. Тыһын. Ол иһин ол иһин ити онно манна арылдьыйбаккабын хайыатыбын. Буркелы на Таһара темечко, тыгын. зырить в оба! Понимаете, Ща да? набегут! Так, блин, у нас что? Биһиэхэ буоллаҕына ФВ-ттан куттанабыт, сөп? ФВ хайа кэннигэр туруннаҕына дьи Короче, ФВ-ны көрүөхпүт, билиэххэ наада ханна турарын. Ыстыырба эмиэ бу манан, бу манан ханан эрэ бу, бу хайа кэннитинэн турдаҕына иэдээн. Кини вообще көстүө Хайаҕа успейдаан точно таххыбаппын. Таххар да буоллахпына, таххан иһээри мин хыпым аҥаарын, улахан аҥаарын барытын бара иһэбин. Но Кранваген таххар буоллаҕына, Кранва... Э, блядь, мэһэйдээмэри ебаный... Тут-тут-тут! Туора, туорар, баһаалыста туора, чего? Сü... Не тормози, брателло! Блядь! Мы тут уже, блин, запарили! Абас курдук Кранвагена уруммун бартын мэһэйдээтибит, ебаный! Хули бу онньуки онньу киирбит эбит буоллар, ёппас мат. Сучара. Так, манан баара буо да? Биир хамнаата улаата суох. Это наһаа маннык турбаппын бу. Мин эмиэ үһэ хааларым да. Эти кран багын ыктым эддээти. Эти 2, 6, 8, 4 омуну икки тычканы спокойно биэриэхпин сөп этэ. Сырайда бытыйан киһинни тиэр кэлэн мэһэйдэр мэһэйдэ. Сучка. Ата карма эти маарым били били леопард мэһэйдээбитин иһин били леопардка оннук гыммытым дии ол иһин леопард хайаабытым ити кармалынным ити көһүннүм өссө. Эмэһэ тэптиэбит курдук. Угу, ыстыбы баар эбит. Хантытты да ыстыбы гынан бар. Так, бабаха онно турар эбит, хорошо. Ыстыл, а, тытылар бар онно барбыттар, һэ? Кушай яблочко, сука! Это чё такое? Хаддах не попал в броню, ёбаный! Ойҕоско! Пиздец акаары оонньуу дии, ёппасмаат, хайдах да ёк, үөттэн көрөн турааран. Окей, АФК турар эбитэ. Мен не попал в броню дии. Сучка. Готово! Еще кто сунется, Блядь. так же отымеет! Лучше марын пробивайдамман билигин не, проб... не пробил. Тюрдун биир олоҕу саайары, блядь, пробивайдыр сү. 500 урон саайар хайыргар ой не пробил. Сучка, үһэ баттан, блядь. Не тупой батын оҥороллор да yok. Лишь бы дамагар биэримээрилэр диэбит курдук. Кырымаагын чэ кэл, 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 бар танкуйда хайа. Бабааха. Арыйбытым курдук. Бу бабааха оонньоппот манна. Миигин тыһыынчаҕа сүүскэтэр. Бардыбыт баазаҕа короче. Төннөбүт. Хотя бы сир-духу оҥоруохха наада. Үс аҥаар тыһыынчаны хаайыахха наада. Чэ түөрт тыһыынча иһин хаайыахха наада. Дьонум барыта өлөн бүттүлэр. Билбэппин хайда өлөллөр. Хайдаҕар өлөллөр. Самоуничтожение диэн баар быһыылаах оонньуубутугар. Киһи ньиэрбэтэ бүтэр оонньуута. Так, чара, айыкка, анан буоллаҕына. Ыарахан ньиэрбэйдээн. Тэнник танка буолла даҕаны инник мат-куут основата, основа игры. Танканы маатырылаабакка оонньуур киһи диэн уох буорту дойдуга. Вообще уох. Ээ, мин бааса маатырылаабакка оонньуубун дии буоллахтарына, ол аата сразу пизда буолгун диэхтээх сырайыгар. Ол аата диигит. Тап ну-ка. Сука. Так, истимин таптым эрэ, надеюсь. Артаах жестко тыытар. Ёбурдар хатыһын тырга буотах. Только мин көһүннүм даҕаны сразу билэбинэ. Ха-ха! Лови пилюлю, фраер! Вали, вали Көстүмэ, его! баһааста көстүмэ. Будь зоҕана. Не надо юлить! О, дикий. Давай, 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 давай. О, дьэ, ровно кэлэн көстү. Хайырый бу. Ханна бар? Тут что за ниндзя? Бааттан эмиэлэр буолла Оо, кэннибититтэн кэллэ. Нет, көһүннүм бытты. Ебаный ыстыбыта тугуна кэллэ манна. Бля, баһаалты быкаабыны тымай ебаный. Паттан көрүй кэннигин. Чуму. Быкаама жанар бытты, сука. Хантан танканы. Бу хайалар бу танка табит олла. Хитерестаал быкааҕына. Паттан көрүй кэннигин ебаный. Иди нахуй. Иккитэ ыппытыгар хайдах быкаан барарый? Э, пошел он бонньуну ньааппын нах. А, ньирбин пиздец бүттэ дии бойга. Паттан көрбөт дети, мини карталаах туохту, харахтааҕа буолуо диэти ки. Баар слепой оонньуулар буолу, баар инбэлиит оонньуулар буолу, хатты билэххинэ. Аттытыгар бой буолтур, көстөр дии, тоно шайдыкка деп буолла. Тыас уус иһиллэр буолу дии. Буҥ, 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 буҥ. Кини көрбөт, аттытыгар охсуһуу баа буола турар, туох баа кыргыһыы баа буола турар. Кини инни диэки буоллаҕына бүнүөкүлүн хостоон маннык ама турар ебаный. Сучка. Главное, херийэһэ турар буота. Просто турар аппайан баранды үөһэ. Кини ыстыырбыны хайдах тытыркыа, оннук увыыннаах буотах. Минус тыһыынча уону увыыннаах буотах. Минус уон ду, минус аҕыс тухасар. Ыстыбы сучка, блядь, кэлэн баран хасыта аһын барты быкаам быка. Туга чаккайды, бля. Бу DayZ диэн оонньуу хаһан эмэ холбонор дуһуох туһа. Бу барса холбоммот оонньууну. 2К-ҕа ультраҕа оонньоорубун DayZ-ни холбуһатаабытым. Хуй да киирбэт Ваша, киири-киири тахха турар. Вы были кикнуты с игры диэн. Установите твора твора диир, короче, модем ду, э, туох диэн буолар. Установите мод диэн буолар, установкалыгын мод хим би киирбэт. Киһи атаан өйдөөбөт оонньууту короче. Да ладно, в папк. Ити ФВГ киирбэккэ инним диэки бараары гыммытым ээ. Инним диэки барамаамын ыстыбыга бараары гыммытым гаамаан Һин биир өллүм диэммин перед смертью мин ФВ-ны биирдэ таары гыммытым. Кып-кыратык тиийбэтэ тугум. Эргиһэ таатым даҕаны эргиэрим тиийбэтэ. Хай бу оонньуу киирэр дуохту. Абааһы оонньуута. Бу пап диэн оонньуубут аны инник алта сылы быһа киирэр оонньуу. Дьэ тарааппыт эбит бии буолбут. Оо, хана киһи соһутта киирбит эбит. Папка хайдах гынар диэбит, маннык гынар диэбит да. Маннык гынааччыыппыт да, кырааммытын. Онлайнбыт аҕайаата. Биир буойкан утуйуохпут хата. Так. Қана буду гына. Высший набор ПЦС. Арай маны ыллахпына хайдаҕый? Чоккай ди буржуйда. Буржуйда чоккай ди. Тоң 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 хаһый бу? Икки тыһыынча айката бэт. Үчүгэй бакалаш дии. Мин туора үчүгэй бакалаш булуохпун баҕарабын. Үчүгэй бакалаш ылыахпын баҕарабын. Гынан баран үчүгэй бакалаш суох диэбит да. Тоҕо оннугуй да? Дьэ так бызыннан суол оборбуппар үчүгэйдик оонньоотубут. Осенан взводунан оонньуурбар мин ыһылла алабын быһалаах дии санаатым. Осенан мин стримныырбар наар соҕотох буолуохпун наада хайдах да быһалаах. Тоҕо диэтэххинэ тоҕо диэтэххинэ мин туохпар аа туохпар хайаалабын Туох диэххэ эбий? Бастатан туран, туохпар стрим бара турар диэммин онно аралдьыйабын. Иккиһинэн туран буоллаҕына созуо диэрдэрбэр эмиэ аралдьыйар курдукпун. Хайдаҕар оннук дии санаатым. Так. Анна ыстаммыт киһи ноко. Все, погнали. Е. Төрөөбүт дойдум. Инди пат. Ыстанна быһыылаахпыт тугу киһибит. Аманта эриилэһээччи кэриилэһээччик, билигин киирэн балыйын дьонун барыта хаайыһа. Утуйуҥ доҕоттор, чаһыыр атта. Билигин бу киһи ким би топ-1 ылар, ничего тут интересного вы не увидите, кроме как топ-1. Ну, как всегда. Так что это, можете спать. Топ-2 им было кыамуахатан. И топ-1. Так. Сороковая квартира. Хайна киирин окудья. Ничего удивительного не будет. Будет просто топ-1. Ну, как всегда. Ничего нового. Чему тут удивляться-то? Как всегда. Топ-1, топ-1, топ-1. Если сделаем 10 каток, будет топ-1. Каждые 10 каток. Что-нибудь новое будет? А не будет ничего нового. Как всегда. Ай, Шутка. Тапламига сеп болу ди. Иде болар не? Ышвы ымбы инден тухтари. Ышвы ымбы. Ой, коноку холну то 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 то. Ты чудо. Так. Величко молодец. Ты супер. Так. Эмиэ топ-1. Сыпа. Ай, Типа, глушитель. Сам Бог повелевает мне. Отправляет мне знаки. Телевизор көрүөххэ манна олороммут. Чүй баһирэбит. Гама уоппут суох буолар. Так, уоту ханан холбуубут. Рубильник где? А бу тугур Свободу! Туох диэбиттэрий? Сволочимся, эго. Сволочь, эго. Туох диэний? Сплочимся свободу. А. Сволочимся бука. Карыла. Ладно. Барын диэбиттэр бу хаты билиэхпин. Хайа танка турбут. Блядь, манна кэллэххэ танка, онно кэллэххэ танка. Бу туохтар этэ. Ари арина Где ты ебаный? Линда Лов. Сучка. Эми мин топ-1 буолабын. Так, поехали. Ага. Утконос. ББ. Утконос. Бензин тут хуйдем. Дьявол. Бүтүҥ эрэ. Дьоннор үрдү. Дьиэт аргыннар бүттэ дьоннор бар. Команда, таҕыс. Или туттар. 205 лайк оҥоро эбит уолтар. Ол технигити. Аа, шлема оҕо дииппин. Арай арай төбөҕө пыппылынар. Арай төбөҕө пыппылын өлөҕүм бу ебаный. Ким эрэ манна эмиэ сылдьар. Бомба кэлин түстэ. Сабааны. Немножечко отдохни. О, блин, иһим ыдьан саахтаарыгым бутум аны манна туалеппыт чаабы бутум ол мело похуй нүгэрийн уураллар бутун. Так, туалетный кумаакы хуох. Чэ, ладно, туалеттаабат эбиппит. Да, манна ырыттым этэ да мин. Вот үрдээх буомбат. Ты что, против меня, что ли, а? Я не пойму. Сүһүл. О, маны бинтэ. Так, туохтааххыный? О, манна. Ага, бүттэ. Бардыбыт. Так, манна ыртыбыт этэ. Тохтор биһи баз туох дай, а что нормально. Лайки ставим, ребята, лайки, лайки ставим. Апа, арыйыҥ Тойон кэллэ. Э, маһы сирим быһа все-таки. Э, хух, тут. МК-4, амбо. О, о, F. О, ку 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 6х. 6x-нан ары МК олортон көрдөххүнэ. Эчэ Тандык буоллун. Нормально все. Опа, оп, я готов. Дьэ бу манна тултукка э хуох куудара бу ванналаргын премия даҕаны хатаммат эбит чэ буоллун ничего страшного бардуучча зона диэки барыахха эмиэ зона кэлбит кэтэ абытай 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 тугуй бу иннеме буолла Тэбэм ыйдьан, температуралаатым. Коронавирустаатым быһылаайын диэ. Блядь, зонаҕа хаамайдьан. Так, айыкка. Оскуолаҕа баран тырты тыыта айыкка да хэпэ. Чэ, бу манан барык, рожогуна. Рожок ту, рожок ту хуй пойми. Чэ, бардыбыт. О, массыына бар дии. Тохто. И, извините, тогда уоллаҕына манна барыахха надо. Сразу топ один куду. Ага, киһибит настрой боевой. Кым аптечкабытын суох дии. Куһаҕан диэн. Массыына турдун. Массыына баар ким эрэ кэлэ сатыа. Hello, anybody here? Hello, ким эрэ сылдьыбыт. Аптечка уоҕалаата. Өссө киһи баар буолуо. Уһадьыттар эбит ладно. А хотя это кто? Может бот был? Ага, вон вот. Во! Молодец, холодец. Так, снайперку бы мне. Какую-нибудь снай... Снайперка бэһээт надо. Уна иккис шлем надо. Первый шлем это такое себе. Никакого счастья и так далее, и так далее. Прицел 6х поло. Ладно, кутту, кут, кутту. Тохтоо, иккис этээс хантах куттар, хандар куттар ди. Ну бар я аннар. Э, бу бар бит. О, сатаналар. Этер Тихо. Этимэн. Этимэн. Е массыынабын ылыы дии. Блять, массыынабын кэллин дии, ебаный. Баа көрөбүн башым инник кэлэллэр. Ватсаптаан иин кэлиэхтээтэ эрдэттэн биллэрэн. Эрдэттэн этэн кэпсээн. Манна тиийдим, манна тиийдим, маннык инньэ. Эппэккэ эрэ кэлэллэр дии, не звоню. Төлөпүөн диэн баар дии, үлбэ биир сүүйэ. Эрийиэхтээхтэр, мин мана сотору кэлиэм. Эн онуоха хаска бараҕыный, хаска хайыгыный? Ааһа, чэ, барарын саҕана мин кэлиэҕим мин диэхтээх. Оччоҕуна нормальный буолар буоллар. Саҥа тиҥэ без приглашения кэллэрин сөбүлээбэппин. Сөбүлүө ким да сөбүлээбэт иннигэ. Так, пламегаска манна олорт. А, маннык буолан глушак маннык гыныахха наоборот. Эп, тактическое оружие мимо. Бу тугуй бу? Туох олордоҕунуй манна? Чэ буоллун. Ырыттын. Ча, барыаҕа. Маннык буоллун. Все. Дыбыт. Массыынабыта киириэххэ. Угу. Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла. Ой. Тина Тина Так, Саха такси работает. Ага, работаем, работаем. Заказы принимаем через индрайвер. Ага, звоним, звоним, звоним. Позвоните. 8 914 355 16 43 09 72. Индрайвер. Саха индрайверист. Он же пабгерист. Угу. Индрайверист, пабгерист. Он же топерист, который берет топ-1. Топерист бука. Топорист тихон. О, кок кок танки кем это? А, а, и, а, кем это? Это кто такой, а? Ах ты тварь! Тихо. Кто-то захотел со мной поговорить. Какой-то выродок. Какой-то ублюдок. Хм. Где ты тва... А, это куст. Ладно, это куст. Ладно, ладно, ладно. Ладно, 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 все банально. Так, ну такое странное лесное. Какое-то странное местечко, это. То ли дома, то ли разрушенные дома. Блин, син биир буаны көрө-көрө хадда киһи дьэр курдук ыраахтан көрдөхпүнэ. Чэ ладно. Ай, наһаа да маннык быган турбатар. Ленин памятнига дылы буоллахпыный. Ладно, турдун. Сэрэн нин диэххэ наада. Бу дикки баран барар диэххэ. Так. Тохто. Монетизация бабытын да реклама көстөр буолбут. Аха, монетизациялаах. Да, монетизация хаччытын иһин билбаппын. Да, мало. Мне, мне хаччы. Но мне бы хотя бы мотивация диэби курдук буолан Кто в теремочке живет, тому... Доктор? Кимде жоқ? Кимде жоқ? Жоқ. Қандай компенсатор? Компенсатор чокка диэбиттэр битте. Компенсатор. Даже ыс компенсатор уже кабебит. Ок, матрешки. Матрешки, матрешки, побрякушки. Раз, два, три, ага. Ага, ага. И, ого. Так, мне икки шлем надо, Миха. Баруга. Я что, так много прошу, что ли? Это кто тут, блядь, Сахтарский? Ким эрэ иһэ бар тоҕото ыалдьыбыт? Саптерьярский. Увольнутай дьаабы. Так. Ну это наш дом будет. Дом Зохана. Так, иккис дьиэни эмиэ көрүөххэ тохтоо баҕар. А вдруг там? Атахпыттан хостубут. Бу дьиэни эмиэ тук-тук-тук-тук. Ким баарый? М? М? А? И? А? Ок-ок-ок, аптечка, ап, ап. Вот это хорошо. Это хорошо. Тина, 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 та та та. Пим-пам, прим-пам, пере пере па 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 Шприц адреналином. Ити шприц адреналином туох биэрэрин хатаан өйдөөбөтөҕүм. Типа түргэнник күүрүү буолан быһалаах да. И все. Короче, непонятно. О, осколочный. Ага. Так. Бу уровень иккис шлем оннугар, э, иккис туох оннугар. Да, көрүөххэ. Так. Ну все. Пап мобайл тоҕо киирбэккин? PUBG Mobile? А не знаю. Аккара графала оонньуубут. Я так, такую графу. Телефонтан киирэн оонньуохпун сөп буолла этэ, если сотовой бар. Задрот эбитим буоллар. А так на ПК-ҕа PUBG Mobile олорор. Не знаю, я себя не представляю. Оннооҕор бээһэ Rainbow Six Siege диэн оонньууну установкалыы сылдьыбытым Асада диэни. Графикатын оннооҕор ол графикатын хатаан тулуйбатаҕым дии. Араара эспитим кырдьык оонньуу. Оонньуу интэриэһинэй баайта дьиҥинэ заложнигы быһыыгын хайыгын гаман графиката ыы куһаҕан этэ ваше противнай баҕайы. Ньиэрбэ манньаабыт ол иһин араара эстим. Инник туохтаахпын бзиктаахпын короче на, на график. Ити үчүгэй баҕайы ким эрэ диэн оонньуу тахха дьүүтэ ди Vanguard ким да диэн. Били хаабылыһыылаах киһи барыта оонньообута чоккой оонньуу диэбиттэрэ. Ону мен оонньооботоҕум тоҕо диэх графиката туора наһаа слишком чересчур дьаабы этэ ди. А так игра приятная была походу. PUBG Mobile мин хатаан тулуйбаппын. Ини графиканы. Өлөн киэн барам. Тото. Тото. Дурак. Аажы баран иһиэххэ. Здоровье, восстановление, шприц. Ага, хорошо. Спасибо. Спасибо. Махта. Так, я охотник, короче. Я самый здра... Знаете, в чем дело? Кэннибиттэн ким эрэ кэлиэн А это будет хорошо или плохо? М? Это будет плохо. Ну тут по-любому кто-то там есть, да? Биһи держаться надо бу. Бу хайа тугар. Ой-ой. Сыты. Так, бу мүлүт баһаста airdrop им быраҕама, ну маны киһини хайа бу эти дикки бырах. Тохто төбөм хайда хеллер буолу билигит. Опасный момент. 5 человек прожимаем лайк, пожалуйста. 250 лайков добиваем. Будьте добрыми. Люди! О, сатана. Вот это уже пиздец. Угу. Видите, да? Каково мне? Барыта куттал батта. Хайаҕа таккаалыкка наада. Блин, киһи дьирдиэн наада. Бу киһи Дальше барбыта биллибэт ээ. Хайаҕа таккакка. Пробежка утренняя. О, спасибо, 201 лайк было. Красавчики. Спасибо, спасибо. Тохто. Түһүстик. Ага. Өлө атырды киһи. Өлө атырды тутар. Туруп ытарбыт. Ити баар дии, оружиеҕа ымсыыла ымсыыран өллөҕө ити. Аартыгар. Ол иһин этэбин, онно-манна ымсыырбат баҕайыта. Так, саха оҕус илдьиэххэ биһи пока что. Оһо дьэки, көрдүн? Барбики. Так, угу. Вот он. В голову! Так. Ну я как... Все тихо. Лайк туох Лайк. Это лайк дик улахан туһалаах диэппит эбии. Лайк, конечно, туох. Просто туох буолла дии. Просто ханааҕар үчүгэй бу, понимаешь? Лайк тем просто хайҕааһын. Если вы нажимаете лайк, ол аата стример бэйэтин хайҕаммыт курдук сананар. Понимаете? Ол аата Вот. Сука. Давай. Өлөт тыһыгар барыхха. Өлөт тыаһаатын. Көрдүүт да. Хитр надо быть. Өлөт тыһыр. Тогда такыт тыһа тыаһаабат. Иэрэттэҕинэ барыта. Аны кэтэһэбит. Блин, глобальный проблемам диэн манта кэлиэхтэрэ. Манна көрсөбүт. Дарман. Истэн олороххун. Чуҥкуруохха. Тихо. Өссө бии баар. Заебали, сколько вас, ёппасмат! Бля, миһинник кэлэргит. Ну, наконец-то второй шлем! Ёкала. То бу хайттаһатан түһүөм да то мин. Диэн боппуруос баар. Фух. Лайки прожимаем, ребята. Куда как я потею. Аман түһэр кыахтаайбын хата үчүгэй. Блин, ну как так, блин, скыслыхтатым саалыхтатым. Абааһы онньута чуму баатык онньоотум, чэ буоллун. 8 килов. Тоҥ-тоҥ. Мин сахалыктаа этим буол. Бастаан чуйбатык собранно. Саһыктаа этим сразу. Саһан бараммын. Так, маннык, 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 маннык. Оружием ламын хайыбын. Оны маны хайыбын. Блядь, инник инник тупик гынным. Тоҕо инник аһаҕас баатык ытыылыы турда дии. Көрөн турабын дии. Ытыылыырын. Чэ ладно, топ-5 киирдим бытты зато. Да, зато 8 килов. Как бы так. Это результат вообще-то. Почему бы и нет? Ну вот, 610 сурун. Это хорошо, это показать. Бакенлердим. Угу. Ладно, все. Ыраатта. Все. На этой веселой ноте мы с вами прощаемся. А сын стрим буолар бүгүн по донатам сколько я заработал сегодня? 1105. Эго. Ай. 1150. А. Ну, может, вообще завтра стрима не будет. 2-3 дня бар отдохнем. Так, все, ладно. Всем пока. Всем счастливо. Спокойной ночи. Пока-пока. Вот.